ʻOku ou kole ke u ngāueʻaki e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei he paenga ni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu homou polokalama ko ia ko e Talanoa Ako pea mo Politikale, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he Tuʻapulelulu ʻo e uike kotoa pē pea mei heni. Ko au ʻa Sylvester Tonga, pea mei he Vipon Media, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei heni ʻa e tokotaha ʻoku fakaafeʻi ke ma talanoa he ʻaho ni, ko Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ko e polokalama eni hono ua ʻoku fakaafeʻi ki ai ʻa Palōfesa Huʻakau ke fakahoko atu ʻa e talanoa ki hono paotoloaki mo hono poupouʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ako, pea toki fakahoa ai pē ki he ngaahi tuʻunga fakapolitikale ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa Tonga ʻi he ʻaho ni. ʻE Palōfesa Huʻakau, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei koe ki he polokalama he ʻaho ni. Pea mālō e kei maʻu taimi mo kei fakafaingamālieʻi mai ho taimi ke ke kau mai ki he polokalama Talanoa Ako mo Politikale. Mālō ʻaupito Sylvester ʻa e maʻu faingamālie ʻi he polokalama. Kapau ʻoku ou fakatapu pē ki he Hau ʻo Tonga, ko e tau talanoa foki ki ha meʻa ʻe ʻaonga ki hotau fonua. Meʻa lahi, ʻe ʻumaʻā e fanga makapuna houʻeiki, mo e kakai e fonua, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku fakatapua mei he polokalama, ka te muimui atu pē ai Sylvester ʻi heʻeta polotalanoa ko eni. Ko ia. ʻI he ngaahi meʻa ʻoku te ta lava ʻo talatalanoa ki ai ʻi he polokalama. ʻE muimui mai pē heʻeta polokalama ko ē kuo ʻosi. Ko ia, ko e, ʻi he uike kuo ʻosi foki, ʻe Palōfesa, naʻa ta talanoa ki he mahuʻinga, naʻa ta kamata pē ʻeta talanoa ʻi he tuʻunga fakavaʻe ko ē naʻe ʻoku ʻi ai ʻa e Loʻau, naʻe kamata ʻaki ʻa e Loʻau. ʻE ongo polokalama ʻe ua, ko e polokalama mahuʻinga ʻoku fakalele ʻe he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, ʻa e School of Rational Science, pea mo e Ethnoscience. Pea naʻe ko e konga mahuʻinga ʻaupito naʻa ke fakamatala ki ai he uike kuo ʻosi, lahi e fetuʻutaki mai hotau kāinga, fakamālō mai ʻi he konga ko eni ʻi he taimi naʻa ke fakamatala ai ki he ʻilo, pea mo e taukei, pea mo e poto ʻi hoʻo hanga ʻo vahevaheʻi ʻa e ngaahi kongokonga ʻelemēniti mahuʻinga ʻe tolu ko eni ʻo fakafelāveʻi ki he fai tuʻutuʻuni. ʻO tatau pē ʻi he fai tuʻutuʻuni ʻa e tokotaha ko ia ʻiate ia pē, pe ko e fai tuʻutuʻuni ha kulupu, ʻo aʻu ki he fai tuʻutuʻuni ʻoku fakahoko hotau kau taki fakapolitikale. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ke talanoa ʻi he uike kuo ʻosi ki he tumuʻaki ko e sivilaise mo e mahuʻinga ʻo e ako, ke tau ako ʻi he tafaʻaki ko ia ke fakakoloa ʻetau moʻui, ʻi hotau ʻatamai ke tau lava ʻo toki fakakaukauʻi ai e ngaahi meʻa ke fakahoko. Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau ako pē ke tau ō mai ʻo kei fakafalala pē ki he fonua, pe ko e hā e meʻa te nau ngāue te nau ʻomai maʻa kitautolu. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia, ʻi heʻeku manatuʻi. Naʻe fai e talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi pea ko e ngaahi konga mahuʻinga eni. Ka ʻoku ou kole pē ke hoko atu muʻa ʻeta talanoa, ke ta kei hoko atu ʻi he mahuʻinga ko e ako. Ke toe fakaloloto ange e talanoa ki he mahuʻinga ko e ako ʻi hono fakahoko ko ia ʻe he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau. Faʻahinga founga ako ko ia ʻoku ke taukaveʻi ko e founga totonu ia, pea mo e founga ia ʻoku totonu ke hanga he mātuʻa ʻo poupouʻi ki ai e fānau, ke nau ako, ke fekumi, ke lava ʻo ke fakakoloa kinautolu he ako. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa. ʻOku ʻi ai e tefitoʻi tui lalahi ia, mahalo ʻe ua pe tolu ʻi he ako, Sylvester. Ko ia. Ka ʻoku muʻaki mai e ngaahi, ko e foʻi tefitoʻi tui ʻuluaki ia. Ko hono akoʻi e tangata ko e ke ʻaonga. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku tulimui mai ai ʻene ngāue ke fai pea ko e ngaahi meʻa pehē ʻo hangē ha ako ngāue. Ko e palopalema ko ē ʻoku ʻi ai e faʻahinga meʻa ko eni. Ko ʻene teuteuʻi pē ia e tangata ke maau, ke teuteu ke fakatau he māketi. Ko ia. ʻO e ngāue. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi polokalama ʻoku fuʻu mālohi ʻaupito mai he taimi ni. Ko hono fakalea fakapapālangi mai, ko hono teuteuʻi e tangata ke hoko ko e commodity ʻi he marketplace. Ē? Ko ia. Ke ʻomai ʻoku kau ai mo e faʻahinga meʻa ʻoku tau ʻefihia ai ko hoʻo ako. Ke maʻu haʻo ngāue. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e mafuli ko ē ʻa e tangata ʻoku fiemaʻu ʻe he faʻahinga sisitemi ko ē. Ko ia. Ē? ʻOku nau mahuʻingaʻia nautolu ʻi he hoʻo lava pē ʻo fai foʻi ngāue, pe ko e ʻenisinia, pe ko e palama, pe ko e hā. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau mahuʻingaʻia nautolu he toenga ko ē ʻoʻou. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke aʻu ia ki ai. Pea ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻoku ʻi ai leva ʻa e ngaahi kaveinga ako ʻoku nau kei taukaveʻi mai. Ke teuteuʻi muʻa e tangata mo fakanāunau ki ha faʻahinga fōtunga ʻoku kakato ange. Ko ia. Naʻa tau haʻu tautolu he faʻahinga meʻa naʻa tau fakalea ko e moʻui lōtolu. Ē? Ko ia. Ko e afa ia ʻo e faʻahinga ako ko eni. Ē? Ko ia. Ka ʻoku taimi niʻihi ʻoku tau taʻetokanga ki hono ngāue e foʻi meʻa ko ia ʻo hangē ʻoku toe afe pē ia ki he tefitoʻi tui ko ē taha. Ē? Ko ia. ʻOku tau nofo leva ʻo hangē ʻoku fetōkaʻaki ʻi he ngāue ko eni. Kapau leva te tau ʻalu ʻo sio ki he ngaahi kapau ke sivilaise ʻa e Uēsite, ē? Ko ia. ʻOku hono ngaahi kautaha ako tuʻukimuʻa taha, ʻoku nau kei nofo nautolu ʻo fakaʻutumauku ʻi he kaveinga ko hono ua. Ko ia. Ē? Nau moʻoni pē tekinolosia ia, nau ʻalu ki ai ka ʻoku lahi ʻaupito ʻenau pukepuke ako mo e kaveinga ko hono ua. ʻO nau mahuʻingaʻia leva he ngaahi polokalama ʻoku teuʻi e tangata ia ʻo fakakoloa ʻiate ia pē ki heʻene moʻui. Ko ia. ʻA ē ʻoku nau ʻalu ai ki he tafaʻaki ʻoku ko e hiva, ko e faʻu, ko e hā fua, ngaahi meʻa lahi, ē? Ko ia. Pea ʻi he tafaʻaki ʻatautolu ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku, ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ko ē he, ko ʻetau sio ko ē ke mau nofo ko ē ʻi heʻetau sivilaise ʻo ʻomai. ʻOku ʻikai ko e mau ʻalu ʻamautolu ki ai ko e fakamanatu he ko e sivilaise motuʻa mo e hā, mo e hā. Ko e mau ʻalu ʻamautolu ki ai ʻo vakili mai ʻo ʻoku ʻi ai hono ngaahi toʻotoʻonga ʻilo ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito pea ʻoku mau tui ʻe lelei ki he tangata Tonga ʻo e ʻaho ni. Ē? Tuku kehe ha māmani mei he meʻa ko ē ʻoku nau ʻalu ki ai. Ka ʻoku mau mahuʻingaʻia pehē ʻi he ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ko e mau ʻalu ʻamautolu ki heʻetau culture Sylvester. Ko e ʻai ko e preserve, ē? Ko e ʻai ke, ʻikai, ʻoku mau ʻalu mautolu ki ai ʻe fakatotolo, fakaʻilo loloto, ke feingaʻi ke toʻo mai e ngaahi ketoketoʻi fakakaukau ʻoku nofo ai, ē? Hangē pē ko e fakatātā, ko e fakatātā ki ai ē. ʻOku tau ʻalu ʻatautolu he ʻaho ni ʻo ʻomai e foʻi, ʻa e foʻi faʻu fakapolitikale pē ia ko e foʻi meʻa ko e masiva, ē? ʻOku tatau pē mo ʻenau foʻi faʻu ʻe taha ko e meʻa ko e kakai. Kakai. Ē? Ko e masiva. Naʻe ʻikai ke tau nofo tautolu he masiva. Ko e ʻulungaanga e moʻui ia ʻoku ʻi ai e meʻa ko e fusi moʻomo. Pea naʻa tau nofo tautolu ki ai. Te ke fusi moʻomo he ʻaho ni, he ʻikai ke fusi moʻomo ʻapongipongi. Ē? Pea ko e foʻi palopalema ko e fusi moʻomo fakaʻekonōmika Sylvester, naʻa tau faitoʻo fakasōsiale ʻe tautolu. Ko hono faitoʻo e fusi moʻomo ia, ko e foʻi meʻa fakasōsiale ko ʻatautolu ko e kāinga. Ko hono ʻuhinga ko ʻene hoko e fusi moʻomo ʻoku ke ala mai. Ē? Ko hai he kāinga ʻoku kiʻi tonu ʻene fakafōtunga, ʻene moʻui fakaʻekonōmika he taimi ko ia. Pea ʻe ala mai ʻo tokoni. ʻOku ʻikai ko e ala mai ia ko e ʻuhinga ʻoku ke masiva. ʻOku ʻikai ko e foʻi fakakalasi foʻou ia. Ē? Ko e toki faʻu hake pē heʻetau kau politiki. Ē? ʻOku nau faʻu e ngaahi foʻi fakakaukau ʻo tō ki hotau kakai, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu hono nunuʻa. Ē? Ko e palopalema, ko e meʻa ko e masiva, kapau te ke ʻalu ki he masiva ko eni ʻoku nau lau. ʻOku teʻeki ai ha fonua ia mo ha sivilaise te ne faitoʻo. Ē? Ko e fusi moʻomo, ʻoku tau faitoʻo fakasōsiale ʻe tautolu. ʻA e kāinga, mo e anga ʻetau nofo fekoekoeʻi. Ko e meʻa ena ʻe faitoʻo, ko e meʻa ena ʻikai ke tau palopalemaʻia ʻe tautolu he meʻa ko eni. Ē? Ko e toki ʻomai ia mo, nau ʻomai mautolu ko e foʻi fakakaukau foʻou, pea tau toki palopalema. Ē? Uesia ʻetau ngāue mei ʻolunga ki lalo. Ē? Ko hono ʻuhinga he ʻoku nau tō ʻi e foʻi fakakaukau ʻoku ʻi ai e masiva. Ē? ʻOku ʻi ai e tefitoʻi palopalema ʻe ua. ʻUluaki ko e masiva he ʻikai pē ke ʻi ai hano faitoʻo, naʻe ʻikai tau masiva he ʻuhinga kehekehe, kapau ko ʻetau fai, tau fakalea ko e fusi moʻomo. Ē? ʻI he ʻuhinga kehekehe Sylvester. ʻOku ʻi ai e fakapikopiko. ʻOku ʻi ai e kiʻi tō loto he faingamālie, ē? Kiʻi tō nounou fakafaingamālie. ʻUhinga kehekehe. Pea he ʻikai te ke lava koe ʻo ʻalu ʻo fakamāʻopoʻopo mai he fonua ʻa e ʻuhinga ko ia. Ko hono ua ko ʻene fekauʻaki mo e foʻi meʻa ko e fiemaʻu. Desire. Ē? Ko e foʻi meʻa ko ia ʻoku taʻengata ia. Ko hoʻo fiemaʻu ʻaʻau ia, kapau he ʻikai ke lava teuteuʻi fakaako koe, mo teuteuʻi fakaloto ke ke lava mapuleʻi. He ʻikai ke toe ngata ia. Te ke fiemaʻu he ʻaho ni pea ʻoatu, te ke fiemaʻu he ʻapongipongi pea ʻoatu, te ke fiemaʻu ka, ko e tama koe ʻoku ke tuhu ki ai. Ke fakatōliʻa hoʻo fiemaʻu. ʻE fakasesele ia tapu mo houʻeiki. Ē? Ko e foʻi meʻa ia, ʻoku ʻikai hano ngataʻanga ʻona. Ko e fakatuʻutāmaki fakaako ia ʻetau faʻahinga ngāue ʻoku ʻikai ke nofo fakakaukau lelei. Ē, ka tau ʻalu ki ai. Pea ko e tau hangē pē ha kumā, ko hono fakatātā ko e kumā ko ē ʻoku ne tuli hono hiko. Ē? Pea ko e kapau te tau sio lelei tautolu ki he anga ngaahi puleʻanga ʻoku tau fiemaʻu he ʻaho ni. Ko e ʻai pē ke fakatōliʻa ʻetau fiemaʻu. ʻAi ke ʻai e foʻi meʻa ko e masiva. ʻAi ke taliui ki he foʻi meʻa ko e kakai. Ē? Ko e ngaahi foʻi meʻa ko eni, ko e ngaahi foʻi meʻa ʻoku, ngaahi foʻi fakakaukau ʻoku fakatētē pē he ʻea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano makatuʻunga. He ʻoku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki he kakai e fonua. Ē? ʻOku lī noaʻia pē foʻi meʻa ko e kakai, ʻoku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki he kakai e fonua. ʻOku haʻu pē kau politiki ʻo lī mai foʻi meʻa ko e kakai, ʻoku ʻi ai foʻi meʻa pehē. Pea ʻoku ʻi ai e polokalama ʻa Professor Lafitani ʻoku talanoa lahi ʻaupito ki he meʻa ko eni kimuʻa ʻaupito ia. Ka ko e fakatātā pē ia ʻe Sylvester, ki he faʻahinga meʻa te tau ʻalu ki ai. Ka ʻoku ʻikai, kapau ʻe ʻikai ke tau sio lelei ki he ngaahi founga ka ʻoku matanu heʻetau poto ʻatautolu, ʻa e ngaahi meʻa mālie ki hono solova e ngaahi meʻa lahi te tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke mau ʻai mautolu pehē, naʻa tau pehē ki mui ʻikai, ko mau toʻo mai mautolu e foʻi ʻilo ko ia ʻo mau mahuʻingaʻia ai ke fakamono mai ange ki heʻetau ngāue, ke tau fakakaukau. Mahalo toe feʻunga, he ko e puleʻanga kātoa ko hotau fonua. ʻOku ʻi ai meʻa ko e fusi moʻomo. Ē? ʻOku ʻi ai meʻa ko e lahi ʻetau silini. Ka ko e taimi ni, ʻoku tau fai ʻe tautolu e faʻahinga ngāue, ʻoku tau nofo pē tautolu he fusi moʻomo mei Sānuali ki Tīsema. Ē? Ko e faʻahinga meʻa ke tau fakakaukau ki ai, pea ʻoku haʻu he taimi ni ʻa e faʻahinga mafuli foʻou ia fakaʻekonōmika, ko e globalization, ko e ʻasenita ko ia. Pea ʻoku teke noaʻia holo pea ʻoku hangē ko e lau, ʻoku ʻikai ke tau toe fuʻu tokanga he ʻoku ʻikai ha ngaahi ʻilo mahuʻinga lalahi te tau nofo atu mo ia. Ē? Ko e haʻu e meʻa kotoa pē kuo tau tali. Pea ʻosi ko ia, pea tau ngāue ki ai. Pea ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu pe fakafehokotaki fēfē mo ʻetau moʻui, mo e kiʻi masivesiva ʻoku ʻi hotau fonua mo e meʻa ko ia. Ka ko e tau ʻalu tautolu ʻo tafia he foʻi meʻa ʻoku ui he taimi ni, ko e fakamāmani lahi. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mau mahuʻingaʻia ʻaupito Sylvester he sio ki ai. Ke te sio muʻa he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku pehē. Ko e fakakaukau ʻi ko ʻetau nofo hotau fonua, ko e puleʻanga tauʻatāina, ē? Kuo pau ke tau siofi e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu he puipuituʻa, ko e tauhi ʻa Tonga ke hoko ko e puleʻanga tauʻatāina. He ʻikai ke fakatau ʻetau tauʻatāina ko e puleʻanga mo e fonua ʻaki e faʻahinga polokalama ko e ʻuhinga pē, he ʻoku muimui mai mui e fuʻu kato paʻanga. Ē? Pea ko ʻetau palopalema tefito ia he ʻaho ni. He ʻoku tau tali noaʻia e ngaahi tokoni mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku ʻikai ke tau toe fakakaukauʻi ʻe tautolu ko e hā hono felāveʻi e polokalama tokoni ko ia mo Tonga, ko e puleʻanga tauʻatāina. Ē? Ko e ngaahi meʻa ia ʻe Sylvester, ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku mau teke kuo pau ke tau nofo mo ia. Ka ko e pango he ʻoku fuʻu lahi ʻetau fuofuoloa mai ʻetau nofo he faʻahinga meʻa ko eni ko hoʻo ako ke maʻu haʻo ngāue. Ē? Pea ʻoku ʻikai haʻu leva ʻo palotoloto heʻetau ngāue, ʻa e meʻa ʻoku ui, ʻe sai ia he ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻe maʻu ʻemau ngāue. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke kovi e maʻu hoʻo ngāue ʻaʻau ia. Ka ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he fonua mo e toenga ʻo e kakai, ē? Ki he kahaʻu. ʻE ke te tau kei hoko ko e fonua tauʻatāina? Ko e fehuʻi ia. ē? Ko ʻetau kei hao pē ʻa tautolu Sylvester ko ia e tuʻi, ē? ʻOku tau ʻilo he ʻikai ke lava fakatau. Ē? ʻI he ngaahi meʻa ko eni pea. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi fonua lahi ʻoku ou ʻilo ʻe au. Ko ʻenau fakaʻamu ke toʻo hotau tuʻi. Ka tau temokalati ʻo hangē ko e ngaahi fonua ko ē. Ē? Tau palesiteni. He ʻoku faingataʻa ʻaupito Tonga, hangē ko e lau ke faʻifaʻiteliha ia ha taha ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e fuʻu mafai ia ʻoku tuʻu mei mui. Ko e meʻa ia ʻoku fakatuputupuʻa ʻene tuʻu ʻana. Ē? Pea ko e foʻi mafai ia, kuo sio ia ʻi he tōʻonga kehekehe ʻa māmani, mei he taʻu ʻeni ʻe lauiafe. Ē? Pea heʻikai ke faingofua hono ueʻi ʻona. Ko e fanga kiʻi puleʻanga ko eni ʻoku ʻi ai palesiteni, mo e meʻa ʻoku sai pē ia, fakaʻofoʻofa pē kia nautolu. Ka tau sio mata pē tautolu he palopalema ʻoku hoko ai. Ka ko e ngaahi ketoketoʻi moʻoni fakaako, kuo pau ke tau vivili ki ai, ʻi he anga ʻetau ako, ke tau toʻo hake ko e moʻui ʻa e Tonga. Ē? Ka ko e ngaahi meʻa lahi ē Sylvester ʻoku tau ʻalu ki ai. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo fakakaukauʻi fakalelei hono nunuʻa mo hono ola ki hotau fonua. Ke tau lava fua tautau. Ko e hangē ko eni, ʻoku tau ʻatā ʻo fakamoʻoni he WTO. Ē? ʻOku sai pē ia. Ka ʻikai ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi ko fē konga ʻe ʻaonga ai ki he fonua. Ko e meʻa ko ē ʻaonga kuo pau ke tau ngāue tautolu ke tau koloa hū ki tuʻa ke sai ʻaupito. Kae tokoni e ngaahi polokalama ko eni. Kapau heʻikai ke tau fai ia, ko ʻetau ʻalu ʻa tautolu ki ai, ke fakaava Tonga ke hoko ko e māketi ki ha fonua. Ko hono kehekehe ia. Pea ko eni ʻoku tau kei felauaki holo pē ai, ngāue mai ki he PACER Plus mo e hā fua, mo e hā fua. Ko ʻetau ō fakamoʻoni he sitoa, pea ʻosi ange ko ia ʻoku tau toki sio fakaikiiki foki he polokalama ko ia. ʻE ʻi ai hono nunuʻa fakalaumālie ki hotau fonua mo fakamolale. Ē? Ka ko e hā leva meʻa ko e faʻahinga sio pehē ʻoku ou loto ko ē ke tau nofo mo ia. Pea tau nofo he poto ʻi heʻetau fai tuʻutuʻuni, ko hono ʻuhinga ke tau aoaofaki mai ʻa e ngaahi ʻilo ʻoku tau maʻu ke maluʻi ʻaki hotau fonua ʻi onopōni. ʻOku lahi ʻaupito ē Palōfesa, ko e fakakaukau mahuʻinga foki ia, ʻoku makatuʻunga ai ʻeta polokalama mo e mahuʻinga ki he kakai, ʻa e faʻahinga polokalama ko eni, ke fakamatalaʻi mahuʻinga mo loloto ange ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻahinga ako ko ia, ko e ako ke maama. ʻA tamai ʻoku ou fakatokangaʻi pē au ia ʻi he ngaahi social media, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau talanoa ʻuhinga, nau feinga ke nau nofo maʻu pē ʻenau talanoa he ngaahi talanoa ʻuhinga, talanoa he ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga. Pea ʻoku ʻi ai pē kakai ia ʻoku nau talanoa pē nautolu ia, he fanga kiʻi fakaoli holo pē nautolu. Ka ko hono fakahoa ko ē ki he ako mo e meʻa, ko e palopalema lahi ia ʻoku fepaki ia mo e tokolahi, ko e ʻuhinga ko e masivesiva e anga ko ē tuʻunga ʻetau moʻui, mo e tupu hake ʻi Tonga. ʻOku ʻosi taumuʻa pē ʻa e ako ia ki muʻa ke maʻu ha sēniti. Ko e ʻuhinga ke tokoniʻi e masiva. ʻOku laka atu pē foʻi e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e feʻamokaki. Mahalo ʻoku sai ange feʻamokaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi feʻamokaki fakapaʻanga pē ia he nofo, ʻikai ke lava fua totongi ako mo e toenga fānau pea teʻeki ai ke ʻalu atu pē ko e ako ia ʻoku ʻosi fiemaʻu pē ia ke fakataumuʻa pē. Fai mo ke ngāue, ka ke foki mai ʻo ka ke feinga ho ngāue ke maʻu kae ke tokoni mai ki he anga e nofo. Pea ʻoku lava leva ke motuhia ai ʻa e niʻihi ʻo nau afe ki he ako tekinikale, kae liʻaki e faʻahinga ako ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e hā hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia? Ko e tangata ko ē ʻe akoʻi ko ē ʻi he ke mahino hono ʻulungaanga mo e sai ki heʻene moʻui ʻiate ia pē. Ē? E ngaahi meʻa kehekehe. Ko e taimi ʻe haʻu ai ki he tekinikale, ʻo ako fakatekinikale. Kuo ʻosi mateuteu ia. Ē? Ko ia. Fakaloto, fakaʻatamai, fakaongo ki hono fāmili, mo e meʻa ʻoku kiʻi fāfālahi ʻetau ngāue. ʻIo. Pea ʻe haʻu ia mo e faʻahinga tauʻatāina, mo e faʻahinga maama ki he ngāue, ki ha ngāue tekinikale pē kau ai. Ko ia. ʻOku teʻeki ai ke tau sio tautolu ai. Ē? ʻE haʻu ia ala ki he mekenika, ʻe kehe pē ia. ʻIo. Ka ala ki he palama, ʻe kehe pē ia. ʻA e ngāue. ʻOua te tau fakatuʻatamaki tautolu ke akoʻi e tangata mo ʻene moʻui ʻe he ngaahi polokalama ʻoku teʻeki ai ke hā mata mai fakangāue. Ngāue. Ē? Ka ʻoku hā mai ia ʻoku ʻilonga ia ki ai. ʻOku lahi ʻetau tamaiki ʻoku nau ʻalu he taimi ni ʻo hiva. He faʻahinga hiva ko e kalasika, pe ko e opera, pe ko e hā. He ngaahi tuʻunga hiva ko ia. Ko ʻenau haʻu ʻanautolu ia ʻoku ʻi loto heʻenau moʻui ʻanautolu e afo, fefeka. ʻI he ngāue ki he literature, ko e ongo, ko e meʻa pehē naʻa tau maʻu ia ʻe tautolu. Pea ko ʻenau haʻu ʻanautolu mo ia ko ē ki he faʻahinga meʻa ko eni. Nau ngāue ueʻi pē ʻanautolu ia ko e profession ke maʻu ai ʻenau paʻanga. Ē? ʻOku ʻikai ko e paʻanga e palopalema. Ko e mateuteu ko ē ʻa e tangata ke ne fai e foʻi ngāue ko ia. Ē? ʻIkai ke fakatokangaʻi ko ē ha taha ʻoku poto he ngaahi ʻaati ko eni, pea fakakoloa ʻaki ʻene moʻui e ngaahi ako ki he ngaahi meʻa kehekehe neongo ʻoku teʻeki ke tau mahuʻingaʻia ai. ʻE fuʻu tō ki tuʻa hono ʻulungaanga mei he ngaahi meʻa. He ʻoku pau ke, ko e discipline, ē? ʻOku fakalea lahi ko e mapuleʻia, ē? Ko e taumuʻa lelei ʻaupito ia ki he ako, ke tau fai e ngaahi polokalama kehe. Naʻe fai heʻetau fanga kui he taimi ko ē. ʻA e discipline. Naʻa tau nofo, talanoa, ka nau talanoa, fakahuʻu ki ha foʻi ʻulungaanga. Ē, ko e talanoa kotoa pē mo e fananga naʻa nau fai, ka ʻoku ʻikai ke tau toe maʻu ha faingamālie ke ngāue ʻetau fanga kui ki he meʻa ko ia, he ko e meʻa ia naʻa tau tupu he tautolu ai. Ē, ko e faʻahinga ʻilo ia ʻoku nau tō ke iiki ki he tamaiki, ke tautolu, ke tau tō hake ʻo fakakaukauʻi naʻa tau. Ka ko e meʻa ko eni he taimi ni, kuo ʻomai ia ʻo kau he ngaahi polokalama ako lahi. Pea kuo pau ke tau ala ki ai he ʻoku mahuʻinga tatau pē ʻa e meʻa ko ia. Ko hotau fonua, Sylvester, ko hono fakaʻulungaanga ko hotau fonua. Hono character. Naʻe fai ē ko e ngafa ia ʻo e kakai fefine. Ē, ʻoku ou faʻa talanoa ki ai, ʻoku ou meʻa naʻa ku fanongo he meʻa ʻa Siuʻilikutapu ʻe taha ki he kōmiti ʻa e kakai fefine. Ē? Pea ʻi heʻene ko e ngafa lahi mahuʻinga eni, Sylvester. Ka ko e fehuʻi, ko e hā ʻoku ʻalu ai hotau fonua ke angakovi he ʻaho ni? ʻAho ni, ko ia. Ē? Te tau sio leva ki he tafaʻaki ko ia. Pe ʻoku ʻatā e kakai fefine ke fakahoko honau ngafa mahuʻinga ki hotau fonua pe ʻikai. Pe ʻikai. Ē? Ko e ʻoho mai ko eni ʻa e meʻa ko ē ko e gender equality. Ē? Kuo pau ke tau toe sio fakakaukauʻi fakalelei. He naʻe ʻikai ke tau nofo tautolu he gender equality, ko e equality e function. Fakalūkufua ki he fonua naʻa tau nofo ai. Naʻe ʻikai ke tau nofo tautolu he faʻahinga meʻa ngeʻesi ko eni ʻoku haʻu ko ē he taimi ni, fakakaukau ko ē. He kapau leva te tau ʻalu ki ai pea tau fakakaukauʻi e ʻulungaanga hotau fonua mo e role hotau kakai fefine. Kuo pau ke tau toe fakakaukau. Ē? He ʻoku ʻi ai e palanisi ia ʻoku maʻu, ʻoku ʻikai ko e palanisi fakameʻafua ke tatau. ʻOku ʻikai ke pehē ia. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ki he palanisi fakafatongia, ʻoku tau sio tautolu ki he fakalūkufua ko ē society. Ē? ʻOku ʻikai ke tau ō tautolu fua meʻafua ʻoku tatau ē. Ē? Vahe tatau, mo e hā fua, tatau hoʻomo totonu, tatau hoʻomo mafai, kuo pau ke tau sio tautolu ki he. ʻOku talanoa ki ai ʻa Professor ʻOkusi Māhina ki he, ko Ko e meʻa naʻa tau ngāueʻaki ko e vahevahe taau. Vahevahe taau, ko ia. Naʻe ʻikai ke tau ngāueʻaki e vahevahe tatau. ʻE kiʻi lahi e meʻakai ʻa tamai he ko hono ʻuhinga he ʻoku lahi ange ʻene ngāue. Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē. Pea ko e meʻakai ʻa tamai naʻa tau tapuʻi ke kai ai ʻa e tamaiki he ko e toenga meʻakai ia ʻoku kai he faʻē. He taimi ko ē ʻoku ngāue ai. Ē? ʻOku vahe ai ʻetau meʻakai. Ka naʻe ʻikai ke ko e ʻuhinga ʻetau tapuʻi, ʻoku tapu ke ke kai ʻe koe e meʻakai hoʻo tamai. ʻA e faʻahinga fakaʻapaʻapa ko ia. Ko e meʻa he ko e toenga meʻakai ia ʻoku lave ai e faʻē. ʻI he taimi lahi. Ē? Ko e tau meʻa Sylvester ke tau kiʻi tangutu hifo pē ʻo fakakaukau lelei. ʻE lava ʻo mahino pea maʻa ʻaupito meʻa lahi heʻetau nofo hotau fonua. Pea faingofua, pea maʻamaʻa. Pea maʻamaʻa, ko ia. Ko ʻetau fetuli paʻanga ko eni ʻoku tau ʻalu ki ai. Tautau ʻaki fetuli hiki vāhenga he taʻu ki he taʻu ka vakai pē ʻoku ʻikai ha paʻanga ka hiki vāhenga pē. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai ʻa e polokalama naʻe fai ʻe ʻUhila Liavaʻa he taimi naʻe kei pule ai he PSC, ē? Ko ia. Naʻa ne fehuʻi ai, ko e kakai ko eni naʻa nau tupu ʻi Tonga ni pe naʻa nau tupu nautolu he fetuli. Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻoku tau ʻi ai. ʻIo, fonua. Ko ia. ʻOku nau vivili pē nautolu ke nau hiki vāhenga he taʻu ki he taʻu. Pea ʻoku ʻi ai kuo nau faʻu ʻe nautolu e ngaahi association mo e ngaahi kautaha ke maluʻi pē ʻenau totonu. ʻOku ʻikai ke nau toe kau nautolu ki ha meʻa ko e ʻai ke lelei ki he fonua, ke fakapalanisi. Ko e maluʻi pē ʻenau totonu. Ē? He ko e ʻalu atu pē he afa ʻo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi muli ni. Ko e haʻu e kau toketā, kau haʻu, ko ʻenau association ke maluʻi e foʻi profession ko ia. Fakatuʻunga, faka-status ʻi he society. Ē? Naʻa mau fehuʻia lahi heni he taʻu ʻe nima kuo ʻosi. Pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻave ai e kau loea ia ke toʻo mei he top 10% ʻo ʻemau sivi. Ē? Ka hili ko ia, ʻe lava noa pē ʻa koe ko ia ʻo fai he 60 below. Ē? He maaka 60 mo. Pea ko e mau ʻunivēsiti mautolu heni ʻoku ʻalu ia ke fai ngaahi meʻa ko ia ʻi he ako lao. ʻOku nau pehē nautolu ʻoku fuʻu ʻave ia ke faʻahinga lēvolo ʻo maluʻi. ʻO faingataʻa e ō ki ai, ka ʻoku ʻikai ke faingataʻa pehē ʻa koe ia. ʻA e polokalama ako ko ia. ʻOku lahi ʻaupito e meʻa ʻoku fehuʻia he taimi ni he mau ngaahi polokalama ako, pea tō kehekehe ai ngaahi ʻunivēsiti lahi ia. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻunivēsiti lahi ia te nau tali pē nautolu ke kau lao he peseti ʻe 60, 70. Ē? ʻOku ʻi ai ngaahi ʻunivēsiti ia ke nau tali. Ka kuo kamata ke hoko e meʻa ko ia. Ko e fakahoa atu ko ē ki he fonua ko Siapani. Ko e ngāue māʻolunga taha, ka e ngāue māʻolunga taha he fonua ia. Tuʻunga māʻolunga. ʻA e faiako. Ko e faiako. Ē? Ko e haku pehē ʻa Siapani ia ka kehe e ngaahi fonua. Ko eni ia, kapau he, ko e lele mai he taʻu ʻe 30 tupu kuo ʻosi. Kapau he ʻikai ke toe maʻu ha ngāue pea ka ʻalu faiako. Ē? ʻI he faʻahinga meʻa ko ē, ʻo fakaʻapaʻapa pē au ki he kau faiako lahi. Fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e ako. Pea ʻoku kehekehe ngaahi fonua heʻenau fakamahuʻingaʻi ʻa e ngaahi polokalama fakaako kotoa pē. ʻI ai. Ka ko ʻeku hanga pē ʻo fakatātā atu ʻa e ngaahi tō kehekehe. Ko ʻĒsia ia ʻoku nau ō mai nautolu mo e faʻahinga meʻa pehē. Ē? Fakamahuʻingaʻi ʻaupito, ʻaupito. He ʻoku ke akoʻi ʻe koe tangata ki he kahaʻu. Ē? Ko hoʻo ngaahi ngāue ʻa he profession kehe ko hoʻo ngata pē au ia he taʻu ni. Mahalo ʻe liliu e lao ia he taʻu foʻou. Ē? ʻE ngaahi meʻa lahi pea te ke tau fetuli mo ia ʻo, ʻoku ke u loto au ke u ʻalu ki he tafaʻaki ko ia. ʻOku ʻi ai pē lelei ʻoku maʻu ai he kakai ko ē ʻoku nau tolu. Ka ʻoku, ka ke tau tokanga, Sylvester. Ē? Ko e mau ngāue ke tau fakamahuʻingaʻi e ngaahi meʻa lahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai ke tau sio fale. Fakaʻilo. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo lelei ki ai. ka ʻoku tau pue pē ki ai fakatokolahi he ʻoku huʻu ki ai e ngaahi fonua kotoa. Ko ia. Palōfesa, kātaki pē muʻa kau kiʻi fakaongo atu ki he foʻi fehuʻi ko eni mei he niʻihi ko eni ʻoku tau feʻao he polokalama live he taimi ni. ʻOku ou tui pē, ʻaonga pē ke talanoa, mahino pē kiate au e fehuʻi ko eni, ka te u fakaongo atu pē ko e telia e kau kinautolu ʻoku nau fanongo mai, ke toe fakaongo mai pē ha tali ki ai. Ko e pehē he tokotaha ko eni ko Filo Hivalu Tuʻavao, ko ʻene kiʻi fehuʻi mai pē, pea ko e ʻai ia ko e fē faʻahinga ako ʻoku mahuʻinga mālie. Ko e ako ke maʻu haʻo degree, pe ko ha ako ke maʻu haʻo moʻui. Sylvester, mahalo ko e fehuʻi eni ʻoku kāinga mo e fehuʻi naʻa ke ʻomai he ʻetau ʻuluaki polokalama. Ko ia, ko ia. Ko e polokalama ako ko ē ʻoku fiemaʻu ʻo fakaʻofoʻofa ʻaupito pē hoʻo ako ʻaʻau ki ha foʻi ngāue. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga ako ʻoku liʻaki he polokalama ko ia. Ko e akoʻi ko hono teuteuʻi mo fakakoloa e moʻui ʻa e tangata ʻiate ia pē. Ko ia. Ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi lēsoni ke fai ʻaki. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau, kapau te tau ʻeke paʻanga ki ha taha ʻoku saiʻia ia he tā vālingi. Ko ia. Ē? Pe ʻalu ke ako ki ai, saiʻia he faʻahinga meʻa kehekehe. Pe te saiʻia ia he tā fakatātā, saiʻia he hiva. Ko ia. ʻOua te tau fakatuʻatamaki ki he tamaiki ʻoku nau fuofua ʻalu ki he faʻahinga ako ko eni. He ko e taimi ko ē te nau ō ai ʻo fakalahi ʻenau ako ki ha faʻahinga malaʻe fakatekinikale, ʻoku kau lelei ʻenau teuteu ko ē naʻe fai ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u tala atu au ke tau ako ki ai ʻa tāfataha pē. Tāfataha. Pe te tau ako tekinikale fakatāfataha pē. Ko ia. Ka ʻoku mahuʻinga lōua ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻena fekauʻaki. Ko ia. Ē? Ko e polokalama ako ko ē ko hono teuteuʻi ʻo e tangata, ko e fakakoloa ʻene moʻui ʻiate ia pē, ko e meʻa moʻui, ko e tangata. Ko ia. Ē? Ko e polokalama ako ko ē, ko e ʻai ke tokoni ki he ngāue ʻa e fonua, mo e hā fua, hā fua. Ka ʻoku kau ʻa e polokalama ako ko ē, ko e fakakoloa ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko ia. Ē? ʻOku ou poupouʻi au ia, ʻoua te tau loto siʻi. ʻOku ʻi ai ha taki tamasiʻi ʻe saiʻia ia he faʻu maau mo e meʻa ko ia. Ko ia. Fakaʻofoʻofa. Ē? Tuku pē ki ai he ʻi ai pē taimi ia te ne fie saiʻia ai ha faʻahinga ngāue ke ako ki ai. Ka ko ʻene ʻalu atu ko ē kuo ʻosi mateuteu fakaloto heʻene kiʻi meʻa ko e faʻu maau mo e meʻa. Kehe atu ʻene ngāue ʻana ha faʻahinga tekinikale. Kapau ʻe hoko ko e palama, Sylvester. Ko ia. Ko ʻene ʻamohi ko e paipa. Ē? Ko ia. ʻE kehe pē ia mo e ngaahi faʻahinga meʻa fakatekinikale. Ē? Ko ia. Te te sio pē kita ki heʻene ngāue ʻoku fakaʻofoʻofa pea tonu hono sino. Ko ia. Ē? Ki heʻene ngāue. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ko e alaala vale heʻetau ngāue, ʻoku fiu feingaʻi ke maʻu e taukei, ke ala poto. Ko ia. Ko ʻene ʻalu atu ko ē tamaiki ko ē ʻoku kiʻi kakato ange ʻenau teuteu. Fakaʻofoʻofa mo. ʻEnau ala ki ha faʻahinga ngāue fakatekinikale pē. Ē, ka ko ʻeku poupou atu pē ia ki he fehuʻi. Ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku ou tali atu. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻeke pe ko fē sai ange ʻi hē mo ē. Ko ia. Ē? Ko e poini ʻoku ʻoatu ʻoku mahuʻinga lōua e ongo meʻa ko eni. Ke tau sio, he ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ako he taimi ʻoku fakatāfataha pē. Ko ia. Ē? Hono teke. Pea ko e meʻa ʻoku tau palopalema ai he fehānuaki holo ʻa e toʻutupu, ʻoku ʻikai koā ke ʻai ʻe he puleʻanga ha ngāue ke nau ngāue. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ko e fatongia pē puleʻanga. Ka ko e taha e ngaahi palopalema ko ia, ko ʻetau kaveinga fakaako ʻoku teuʻi ki ai ʻetau fānau. Ko ia. ʻOku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ia mo e fakamaama ko ē ʻoku ke fakahoko. Ka ko e anga pē foki eni ʻetau talanoa pea mo hotau kāinga ko eni ʻoku tau feʻao ʻi he ope, ʻi he houa ni. ʻOku ʻi ai foki e ʻū palopalema ia ʻoku hoko ʻi he nofo ko ē palopalema fakasōsiale, ē? ʻOku tau sio atu ki ai ē Palōfesa, ʻoku te u ʻalu e kiʻi tamasiʻi ia ko ia, pe ko e kiʻi taʻahine ʻo tau pehē tautolu, ʻalu ia ako ke poto hono huka ko ē uaea ʻuhila, hono tau e uaea ʻuhila, ʻE maʻu ai ʻene moʻui, maʻu ai ʻene sēniti lelei. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ha palopalema fakasōsiale, he taimi ko ē ʻoku faʻu fāmili ai, ʻoku kehe ʻa e tau vaea ʻuhila ia, mo e hoko mai e ngaahi palopalema fakasōsiale he nofo. ʻOku toe kehe leva ʻa e taimi ko ē ʻoku solova ai e fanga kiʻi palopalema pehē ʻi he kakai ko ē ʻoku kakato ai ʻenau ako. Ka ko e hā haʻo hanga haʻo talanoa mo haʻo faleʻi ki he ngaahi mātuʻa ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia, he ʻoku ou tui ʻoku mahalo ʻe ʻalu pē he meʻa tatau ko eni kuo ke ʻosi talanoa ki ai, ʻe Palōfesa. Te tau ʻalu tautolu ki he meʻa tatau pē ʻoku tau fihia ai he politiki, ʻa e meʻa ko ē, ʻa e ʻikai ke lava ʻo māvahevahe, ke mahino e māvahevahe meʻa ko e mafai. Mafai, ʻio. Ē? He ko e tau ʻalu ʻoku kehe ho mafai ʻau he taimi ʻoku kei foha ai ho foha. Foha. Ē? Pea he ʻikai ke motu ia kuo ʻosi mahino ko e foha. Ko e taimi ko ē ʻoku faʻu fāmili ai. Ko e foʻi ʻēlia kehe ia. Ē? Pea kuo pau leva ke ke toe tokanga ange hoʻo fakahoko ho mafai ko ē naʻa ke fai he foha. He ʻoku toko ua e ongo meʻa ia. Ē? He ʻoku ʻi ai e mali, ʻoku ʻi ai, kuo pau leva ke fāfālahi ʻo sio. Pea ke tokanga. Ē? He ko e taimi ko ia te tau sio ki he taimi ʻoku haʻu ai ʻa e ongo meʻa ʻo mali. ʻOku vivili foki e kakai fefine he taimi ni ke nau maʻu kelekele. Ē? Fakatatau ki he lahi hotau kiʻi kelekele, Sylvester. ʻOku ʻikai ko ha fakakaukau ia ʻoku fuʻu pelektikale lelei, ē? Kapau te tau fakalea ki ai. Ka ko e ʻomai foki ia he tui fakamāmani lahi ko e tatau. Ko e tatau. Ē? Tau. Ko e meʻa ko ē naʻa tau nofo ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ke mali mai ai ki ha tangata, ʻoku ke ʻalu koe ke ke feinga he kau he kelekele tangata ko ia. Ē? Tuku ange hotau kelekele ʻo tautolu ki he tamaiki tangata ke nau tokangaʻi. Ē? Mo honau ngaahi mali, he ʻi ai e fāmili ia ʻe haʻu ʻo hoko mai ki he foʻi fāmili ʻi he meʻa fakakelekele. ʻAlu koe mo e konga koe ʻo ʻalu koe ki ho mali, ki ho fāmili. He ʻoku ʻi ai honau kelekele ʻo nautolu, pea ke ʻalu koe ʻo kau he fakasiosio ke solova pe fēfē. Ka naʻe faingofua atu foki he taimi ko ē ko hotau ngaahi ʻapi naʻe nofo fakafāmili lalahi, ē. Ē? Ko e te ʻalu atu pē ʻo langa ʻi ha toki fale ʻo ta he tuliki ʻapi ko ē, pea te nofo pīkita ai, ko e ʻosi pē ʻa e meʻa ē, kapau te hiki ko ē. Mandau pē. Ko e taimi ni foki ia ʻoku tau tofitofi. Ko hono ʻuhinga ke tatau, ē. Tau tofitofi ʻe tautolu ia. Pea ʻoku ʻi ai e vaetuʻua ʻetau nofo fakasōsiale he ko e taimi ni ʻoku lahi ʻaupito e kaihaʻa ʻi Tonga he ʻoku ʻikai ke ʻilo he kaungāʻapi ko ē, ko hai e kaungāʻapi ko ē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kaungāʻapi ko ē. Naʻe ʻikai ke tau ko e foʻi taukei ia ʻoku foʻou ki heʻetau nofo. Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku pau ke fakafālahi ʻetau fakakaukau ʻa tautolu. Ke tau fakasiosio fakalelei, ko e hā e meʻa naʻa tau ʻi ai, ko e hā e meʻa ʻoku hake mai, te tau fakafelāveʻi fēfē ongo meʻa ko ia ʻe ua. Ē? He ʻoku hangē pē ko e nofo mali, ʻa e kau kiʻi lave ki ai, ko e neongo pē ko e tā nofo ʻa lautolu faka-Sāpate pē. Ko ia, ko ia. Haʻu e fefine kotoa ia ʻoku haʻu ia mo hono ʻulungaanga, mei hono fāmili. Ē? Haʻu mei ai. Pea ko e fakatokangaʻi e tangata ia, ko e feingaʻi pē ʻoku hū mālie ʻa e ʻulungaanga ʻoku haʻu mo hono mali ki he fāmili ko ē ʻoku ʻi ai ʻoʻona. Ē? Neongo ʻoku hiki mai ki ai. Kuo pau ke fakafālahi ʻetau fakakaukau, Sylvester, ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku taʻemalava. Ke fakakaukau. Ē? Ka ko ʻeku talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ke tau sio ki he taimi ʻoku tau tokanga ai, he ʻoku ʻi ai ʻetau lea ki ai. ʻOua te ke hopo holo he siakale. Ē? Ko ʻetau naʻinaʻi ia he afa ko ē ʻo e māvahevahe ʻa e ngaahi mafai. ʻOku ʻalu pē mei lalo aʻu ki ʻolunga. Ē? Lahi ʻaupito ʻetau ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa. Hangē ko e sisitemi ko ē fakapolitikale ʻatautolu. Ko ia. Ē? Naʻe fokotuʻutuʻu foki ʻo ʻalu he kava, mahalo naʻa ke talanoa ki ai ʻa Professor Lafitani. Ka ko hono fokotuʻutuʻu, ē? Ko ia. Naʻe fakatefito ia hono fakatafe ʻo e meʻa ko e talanoa ʻa e sōsaieti mei lalo ki ʻolunga, ʻolunga ki lalo. Ko ia. Kae mahuʻinga ʻalu mei lalo ki ʻolunga ke fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni. Ko ia. Ē? ʻOku teʻeki ai ha sisitemi pehē ia te u sio ai. Naʻe ngāue he taʻu lauiafe taha lahi. Ko ia. Ē? Ka ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai mo e tekinolosia he ʻaho ni, ʻoku tau toe malava ke fakaleleiʻi ange e foʻi founga ko ia. ʻOku tau ʻalu tautolu ki he faʻahinga founga ko e totonu, ē? Ko ia. Ngaahi meʻa pehē. Ka ʻikai ke tau fakakaukauʻi ʻa e, pe ko e hā e meʻa naʻa tau nofo ai. Ko e faʻunga fakapolitikale naʻa tau ʻi ai, ko hono naʻe faʻu ia ke fakatafe talanoa ko e sōsaieti mei lalo ki ʻolunga. Ke fai ʻaki e fai tuʻutuʻuni. Ko ia. Ē? ʻO ʻalu ai e afa ko ē ʻo lau ko e tuʻi ʻoku ʻi ai hono mafai fakaʻotua ʻona. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa he tau fonua ʻe puli. Ko ia. Ē? Ia. Ka ko ʻeku kiʻi talanoa pē ʻoku ʻi ai ke tau ʻilo meʻa naʻa tau nofo ai, mo e meʻa ko eni ʻoku tau ʻalu ki ai. Ē? Ko ia. Ka ʻikai ke tau ʻilo, fakaʻofa ʻetau ō holo kamata foʻou. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha taimi lelei eni ia he tuʻa māmani ke fai ai ha kamata foʻou. Ia. Ko ʻetau fakautu mau ki he meʻa ʻoku tau ʻilo lelei. Ē? Mālō lahi, mālō lahi. He ko e takai kitautolu, ʻoku kiʻi sopusopu ʻa e angatuʻu ʻa e ʻū fonua. Ē? Ko ia. Pea ʻoku tau ē ke tau kiʻi taʻutu fakautu mau kuo hifo. He ko hotau fonua, ko e fonua tokaʻi lelei taha pē ia he Pasifiki. Ko ia. ʻEtau lele mai. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fai ki ai? Holoki hono ngeia. Ia. He taʻu ʻeni ʻe fiha. Ē? Ko ia. He kapau naʻa mou fua Tonga he taimi ko ē he kei nofo tai e kuonga naʻe palēmia ai ʻa Tuʻipelehake ko Lātū Malaifisi ko Walter Lini, Vanuatu ko hai ko Somare ʻi Papua New Guinea. Ko ia. Naʻe ʻikai ava mai ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia ʻo fai ha meʻa kia tautolu. Ko ia. Ē? Ko e taimi ni, hala kakanoaʻia holo pē he tau. He tau meʻa, ē. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kakai ia matuʻotuʻa feʻunga ke nau maluʻi fonua, honau ngaahi fonua. Ko ia. Ē? Ko ia. He ʻoku kiʻi sasala mai pē ka te aha taimi ko ē, ka telefoni atu pē ʻa Tuʻipelehake kia Lātū Mala pe ko e telefoni kia Somare ki, ʻosi ia, ʻosi lova e meʻa ia. Ē, kuo nau ʻilo ʻe nautolu e meʻa tuʻu ai Pasifiki. Ko ia. He vā Nuʻusila mo ʻAositelēlia pe ko ha mo ha toe fonua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa pehē he taimi ni. Meʻa he ko e ʻalu atu pē ko e taʻu ʻe fā ke faʻo kātoa pea ke ʻalu ki homou ʻapi. Ko ia. Ē? ʻOku ʻikai ke toe ʻalu atu ko ē ko e sio ki he fonua fakalūkufua. Ko e anga ia, ē, motumotuhi ʻetau tokanga ki he ngaahi sisitemi ko ē ʻoku hake mai he taimi ni. Ko ia. ʻO kau ai e talanoa taʻemahino ko eni ki he temokalati. Temokalati. Soka holo, Sylvester. Ko e poupou atu pē ia ki he meʻa ko ia mei he tafaʻaki ko e fungavaka e ako. Ko ia. ʻOku lahi foki ē Palōfesa ʻa e ngaahi fakakaukau. ʻOku lava pē ia hoko he malaʻe ako. Ē, malaʻe ko ē ako, ʻoku, taimi ko ē ʻoku te kumi ai he kau ako tokolahi tautolu e fānau Tonga ko ē ʻi muli ni. ʻOku nau kumi ha faʻahinga, taimi ko ē ʻoku faʻu ai hanau pepa. ʻOku nau hanga leva kumi ha faʻahinga founga, ha methodology ke fai ʻaki ʻenau pepa. Pea ʻoku lahi e fānau ako ʻoku nau foki pē nautolu ʻo fai ʻa e ʻū methodology ʻa e faka-Tonga ʻAilani. ʻA ia naʻa ke lave ki ai fiemaʻu pē ʻa Loʻau ia ke fai faka-Tonga ʻenau fisisi mo e meʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e founga, ʻa ko eni ʻoku manakoa hono ngāueʻaki ko e talanoa methodology. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻeku lave ʻaku ki ai, ʻeku talanoa ʻaku ki ai, ʻi Tonga, ʻOku lahi e ngaahi meʻa ia ai mahuʻinga ka ʻoku tau sio tautolu ki ai he taimi lahi, ʻoku hangē pē ia ha meʻa noaʻia, ē, hangē ko e tau pehē ko e tā fakatātā, ko e tā tongitongi. ʻŪ meʻa ʻoku maʻu ai ʻenau moʻui ko e tā valivali, ko e taʻanga, he faʻu hiva. ʻA eni ko ʻoku ke meaʻi pē foki ʻa Kuini Sālote Tolu, ko e ngaahi hiva ʻoku kei ongoongoa pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻene ngaahi faʻu mo e ngaahi taʻanga. Ngaahi meʻa mahuʻinga pehē, ka ko e ʻū konga ʻanautolu e fakavaʻe ko ē ʻo e fonua. Ka ʻoku hangē ni ia ʻoku ngaʻunu tautolu ia, ke tau ō mai tautolu ia ʻo ako. ʻOmai tautolu e ʻū meʻa faka-Uēsite, ke ʻomai ia ke fakataʻane ia ʻi loto kae teke ʻetau ʻū meʻa ʻatautolu ia naʻe meimei fakavaʻe holo ʻaki ʻetau moʻui. ʻO ʻalu ia hangē ko e ke mahuʻinga, pea tau sio atu tautolu ia ki he kau Uēsite tokolahi. ʻOku nau toe foki mai nautolu ʻo ako e ʻū meʻa ko ē ʻatautolu. Ka ʻoku ʻikai ʻiloʻi pe ko e hā ʻetau meʻa ʻatautolu ia ʻoku fai. Ko e meʻa ē Sylvester, te tau foki leva ki he ngāue tefito ko hotau Fale Alea. Ko ia. Kuo tau faʻu ha lao ke maluʻi ʻa e koloa fakaʻatamai ʻoku maʻu hotau fonua pe ʻikai, hala. Ko ia. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke mahino kia nautolu ia pe ko e hā e koloa fakaʻatamai. Ko ia. Ē? Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻomai he taukei ʻoku toe fiemaʻu e kiʻi fakakaukau loloto ʻe ki ai. Ko ia. Ē? Ke fakafōtunga ha faʻahinga lao, ka ʻoku ʻikai ke, ka ʻoku malava pē ia. Ē? ʻOku ʻi ai ʻetau ʻū hiva mo e kau pē ʻoku maʻu siʻanau sēniti mei ai. Ko ia. ʻOku ʻosi fokotuʻu ʻi muli ni ʻa e ngaahi kautaha, kuo pau ke ke lī tukuhau koe ki ai. Ko ia. Ke nau tufa atu ʻe nautolu ki he kakai ko eni. ʻIkai ke ke ngāue noaʻia ke ko ha fasi. Ko ia. Ē? ʻIkai ke ke ngāue noaʻia ka faʻu. Ē? Ko e meʻa ia kuo pau ke tau ʻalu ki ai. Ko e ʻū faʻu ʻa Kuini Sālote. Maluʻi. Faʻu ʻa Nau Saimone. ʻOku maluʻi, ʻoku siʻi maʻu ʻe hono hako ha sēniti. Kuo pau ke tau fakakaukau tautolu ki ai, ko tautolu pē te tau ʻuluaki maluʻi ʻetau koloa. Ko ia. Ē? Hangē ko e lao ko eni ko e tuʻu hake kakai ʻo ʻai heritage. Ka ʻoku tau kei nofo pē tautolu ʻoku ʻikai ke ha lao fakafonua ʻatautolu ki he heritage. Ko ia. Ē? Ke fakatolonga ngaahi ʻēlia, ko e ngaahi mātanga, ko e ngaahi meʻa pē. ʻOku tau fakafalala tautolu ia ki he UNESCO, ʻoku ʻikai ke nau loko ʻilo mai ki Tonga. Ko ia. Ē? Ko ʻenau toki lisi mai heritage pea tau toki fai ki ai. Tau ngāue tautolu ki he ngaahi lao fakafonua, ko e tuʻunga ni e lao ʻoku kiʻi mahuʻinga ʻaupito. ʻOku fuʻu fuoloa, ko e talu e tuʻu ʻa e Free City mo e lele mai ko eni. ʻOku teʻeki ai ke tau ngāue tautolu ki ha meʻa ke maluʻi. Ko ia. Ē? Ko e taimi kotoa pē ʻoku tā e foʻi hiva ai ha letiō, nau totongi. Ē? ʻI ai ʻenau tukuhau. ʻI ai ʻenau tukuhau fakataʻu, pea toʻo e silini ko ia ʻo tufa atu ki he ngaahi fāmili ko eni tefito naʻa haʻanautolu e hiva. Ko ia. Ē? ʻOku tau sio fakakaukau e meʻa ko ia. ʻOfa pē. Ka kuo pau ke tau ʻalu tautolu ki ai ke tau ʻuluaki maluʻi ʻetau koloa. Ko ia. He ka ʻikai, ʻikai ke toe ha feituʻu ʻi māmani hono, ʻenau kaihaʻasi. Ko ia. Ē? ʻEnau kaihaʻasi. Ko e meʻa ko e langa ia tautolu, lelei ʻaupito. Fōtunga langa mo e meʻa pehē. Ko e palopalema ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia, ko ʻetau sio ko ē ki he kalia. Ko hono vave ʻona he taimi ko ē, mahalo ʻoku vave ange kalia he taimi ko ē heʻetau fefolauʻaki ʻi he taimi ni. ʻI he vakamīsini. Ē? Vave ʻaupito he ko e tekinolosia naʻa tau ngāueʻaki ko e lomipeau. Pea ko e tekinolosia fakalakalaka ʻoku ʻalu ki ai e folau tahi ʻi māmani he ʻaho ni. Kapau te ke sio ki he America's Cup. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe tau e sino e vaka ki he tahi. He tahi. Ia. Ko e ʻuhinga ia e tefitoʻi fakakaukau ko e lomipeau he naʻe heke ʻa e vaka ia he funga tahi. Lomipeau. Pea ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi lau ʻona ʻoku vave ʻaupito. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke tau palopalema ai he feʻaluʻaki he taimi ko ē. He naʻa tau fuʻu aʻu tautolu ʻetau tekinolosia ʻo lele ki mata matangi, tau lava lele ki mui matangi, tau lava lele ki mata matangi. ʻI heʻetau tekinolosia. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ko ʻetau ngāue ko hono vakili pe naʻe fēfē. Ē? ʻA e tekinolosia ko ia. Pea ʻaonga ki he ʻaho ni, ko hono fuʻu ʻaonga fakapaʻanga naʻa ku fakalifia. Ē? He ʻoku kei lele pē fakamui matangi ʻa e ngaahi vaka niʻihi mo e ngaahi tekinolosia lahi e taimi ni. Ē? ʻOku ʻikai ke aʻu e makamīsini ia ki hono ʻai ko ē vaka lahi taimi ni he lova ko ē America's Cup. Ē? ʻIo, ko e ō matu. Ka tau sio atu mei ai. Ko e tekinolosia ko e double hull ko tautolu, ko e tekinolosia tautolu. Ē? Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai? ʻOku ʻikai ke tau maluʻi ʻe tautolu. Ē? Ka kuo pau ke tau ako mei ai ʻo maluʻi, ke siʻi ʻi ai ha meʻa. Ē? Hangē ko ʻetau kupesi, mo e hā fua. Ē? Ko e sio ko ʻoku laku tavale mai he kau Siaina ia e tupenu, he tau kupesi. Ē? ʻOku ʻi ai haʻatau ʻeke ki he meʻa naʻa nau ngāueʻaki ai. He kapau naʻe maluʻi ʻa e ngaahi kupesi, ʻe maʻu ʻetau silini meʻa. Ē? ʻA e fonua. Lahi e ngaahi meʻa ke tau fakakaukau, ka ko e tupu mei he ʻikai ke tau tokanga he ngāue fakalao ʻoku ʻikai ke tau lava maluʻi ha meʻa ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa māmani he ʻaho ni. Ē? He kapau ko e fakatātā ē Sylvester. Ko ʻetau loko ko ē ʻetau Mate Maʻa Tonga. ʻIo, Mate Maʻa Tonga, ko ia. Ko e hā e faʻahinga meʻa pehē? Ke ʻalu e ʻokanaiseisini ko eni ko ʻenau koloa, tefitoʻi koloa ʻoku ʻikai ke nau lava maluʻi. Pea ʻosi pea nau toki fakafekiki pe ko hai naʻa ne laiseni e Mate Maʻa Tonga. Ē? ʻOku ʻikai ko e liiki. Ko e ngaahi fakatātā pē ia, ʻetau ʻalu ki he faʻahinga ngāue, ʻoku ʻikai ke tau fakakaukau ke māʻopoʻopo. Ē? Mo sio ki he tuʻunga ko e hā e taʻau ʻoku ʻalu ki ai māmani pea tau fakaʻuli hotau vaka. Ke hao ʻi haʻane hake ha hakau. Ē? Ko e taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha hakau ia he tuʻu fakamāmani lahi te tau taʻehake ai. Ē? ʻI he meʻa ka ʻoku ou ʻamanaki pē ko e falala ʻaupito mo fakaʻapaʻapa lahi ki he puleʻanga ʻaho ni, ko hono fakaʻuli hotau vaka. Ē? Mo e ngāue ʻoku fakahoko ki ai ka ko e poupou. Sio fakaako atu. Naʻe totonu ke tau toe sai ange. Ē? Ka ʻoku pehē pē fakatalanoa Sylvester. ʻAi, ko e totonu ia, ko ia, ko e palopalema ia, ko ia, ko e palopalema e kau faʻu lao. ʻOku ʻikai ke māʻopoʻopo ai ʻetau ngaahi meʻa, ngaahi koloa tuʻufonua ko ia, ke lava ke tau fai. Taimi ke tau ʻalu ki ai. Ko ia. Ke tau ʻilo ʻa e ngaahi koloa ʻoku tau maʻu. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau pehē tautolu ʻoku mahuʻinga he kuo ʻolo kuonga pea ʻoku hā, pea ʻoku hā. Ē? Ko e fakatokanga ki ai. Ē? Tokanga tautolu ke faʻu e ngaahi lao kehe, fakaʻofoʻofa pē ia. Ko ia. Ka ko ʻeku lau ʻoku ʻi ai e ngaahi mataʻikoloa lelei ke tau hanga maluʻi. Ē? ʻA e ʻilo ko ia, kae faʻu ha lao ke maluʻi. ʻA kapau ʻikai tau lava maluʻi ʻa e fasi pea mo e faʻu ʻetau kau punake ko e meʻa ia ʻoku mataʻāʻā ʻene ʻasi mai ki muʻa. Ē? Ko e meʻa leva ʻoku tau fai, tau tatau kopi holo pea ʻosi ka pea fakatau taʻefakalao he ngaahi fonua pea tau moʻua ai. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa ka ko e meʻa ē, ʻēlia ia ē, ʻoku totonu hangē ko e ʻilo e pēteni ko e kafa pekepeka. Ē? ʻOku kau he maluʻi, ʻoku lava ke maluʻi. ʻE fakaʻofoʻofa e ngaahi fehuʻaki e fī ko ia. ʻE, ʻoku lava ke maluʻi e ngaahi meʻa ko eni. Ē? Ko e ngaahi kupesi tefito he lalava, ngaahi kupesi tefito. Maluʻi kātoa, faʻu ha lao ke maluʻi ʻaki ko e koloa e fonua. Ē? Kae ʻalu e ngaahi meʻa ko e nofo ʻa ko e mālie ia he hiva mei hahake ʻa e Lomipeau, mālie ia he hiva ʻa e ʻAkati mo meʻa mei he Folaʻosi, ē? Ko ia. Ko ʻenau mālōlō atu ko eni, ʻoku kiʻi maʻu honau fāmili ha kiʻi sēniti, ha kiʻi sēniti mei he ngāue naʻa nau fai. Hala fakalelei. Pea te tau talanoa ai ki fē, ki māmani fakafēfē. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau lava fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau, ko ʻene mate ko eni, ko e ʻalu pē ʻo mate ki heʻetau meʻa fakaʻatamai. Ko ia. ʻEtau fakakaukau. Ko e meʻa ʻoku mau vivili ai he Loʻau ke tau toe kiʻi nofo fakaloloto ange ʻetau ʻilo kia kitautolu. Ke tau ʻilo ko e hā ʻetau siʻi meʻa ʻoku kei toe. Ko ia. Ke maluʻi. He kuo toe tafoki hake mo e kau pālangi ia. ʻO mai ʻo ngāueʻaki, ē? Ko ia. Pea neongo ʻoku ʻi ai ʻetau sio ʻe niʻihi ko ē. Pehē ʻoku ʻi ai e meʻa fakapasifiki, ako fakapasifiki, mo e hā, mo e hā, ko tau tokanga pē he sio ki ai. Ē? Ko ia. Ko e kehe foʻi founga ia ko ia. Ko e ka foʻi founga, ko e founga ʻoku tau muimui ki ai ko e he ako, ko e founga fakauēsite naʻe hake ange. Pea ʻoku tau sio ki ai. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau ō ʻatautolu ia ʻo fai koviʻi ke pehē ʻoku ʻi ai ha founga fakapasifiki, ko e pehē ko e naʻa ke tangutu ko ē, ʻoku ʻikai ke mahino kiate au he ʻeku meʻa, ʻoku ʻi ai e founga fakapasifiki ʻe mahino kiate au. Ko e hā, ko eni ʻoku tau fai ʻe tautolu, ko e founga fakauēsite ia, pau ke tau fakatonu tautolu ke fai e founga ko ia. Ko ia. Ko e ʻilo fakapasifiki ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻilo loloto ia, ko e meʻa kehe ia. Ko ia. Ē? He tau ngaahi sivilaise ko e meʻa kehe ia. Ka ko e tau totolu ʻo ʻomai e ongo meʻa ko fakahoa, ʻoku na kehekehe na. ʻO ko e ongo meʻa kehekehe pē ia. Ka ʻoku tau tokanga pē he tau ngāue Sylvester. Ko ia. Ē? Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito, hangē ko ʻetau lau mo meʻa ʻoku tau fakanofo ki ai he polokalama, mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau fakakaukau fakalelei ki heʻetau ngāue. Ē? Mālō ʻaupito ē, Palōfesa, ko e, ʻoku faʻa tala mai foki he tau faʻa fanongo he tau kau tama politikale ʻi Fale Alea. ʻOku nau faʻa malangaʻi ko e ʻū meʻa ko eni tuʻuaki he kakai ko ē pē ko e mau, ko e tā, ko e hā e meʻa ʻoku liliu ai e meʻa ko ē. Tala mai ko e liliu ko e telia e toʻutupu mo e hako e tupu e fonua. Ko ʻenau faʻa foʻi ngāue, ko e tala mai pē ko ʻenau fakavaʻe eni, ko e fakatoka e foʻi meʻa ko eni, ko e telia e hako tupu e fonua. Ka ko e anga ko ē hoʻo vakai, ʻoku totonu ke fakatoka ʻa e ngaahi meʻa maʻa e hako tupu e fonua mei he politikale pe ko e fakatoka mei he ako. ʻA ia ʻi ai pē ʻetau founga ʻatautolu. Ka kuo pau ke fakatoka ia mei he ako. Ko ʻetau founga ʻatautolu hono fakatoka hotau toʻutupu. Naʻe kamata ia mei he fāmili, ʻalu ki he kolo, ʻalu ki he vāhenga, ʻalu mei ai ki he fonua. Ko e sitepu ia. Heʻikai ke tafoki hake pē ko e faʻahinga fakakaukau ē ʻoku ui ko e elitist ʻi māmani. Heʻikai ke tafoki hake pē ko ē, ʻo ʻalu hake he, ʻo ʻalu heka ko ē ko e Fale Alea ʻa e toʻutupu. Ē? Ko ia. Ke ke ʻalu pē ko ē Fale Alea ka hili ange ko ia. ʻOku teʻeki ke fai ko ē ha ngāue fāmili mo kolo. Mo kolo. Ko ia. Ko e fehālaaki ia. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku pānoʻia mai ʻo tau ngāueʻaki ko e ʻuhinga pē he ʻoku ʻomai paʻanga ke fai ʻaki. Fai ʻaki foʻi ngāue. ʻOua te ke tokanga koe ki he politiki, ʻoku ʻikai ke tau fihi tautolu ai. Kapau te ke ʻalu atu ko hoʻo ngāue maʻa e fonua. Ko ia. ʻOku ʻikai ke fihi ia. Ē? Ko e fihi pē ko ʻetau sio ko ʻetau kato. Ko e fihi ia. Ko e fihi, ko hoʻo ʻalu atu ke fai ngāue ʻa e fonua fakalūkufua mo siokita. Ko ia. ʻAlu atu pē koe mo hoʻo kiʻi fiemaʻu. Pea ke toutou vili, ke ke nofo ai, ko hono ʻuhinga ko e paʻanga maʻamaʻa taha ia ʻoku ke maʻu. Ko ia. ʻOku ʻikai ke fakataʻeʻaonga ʻe au ia e lahi e ngāue he taimi ni ʻi heʻetau Fale Alea. Ko ia. Ka tau tokanga ki he meʻa ko eni. Ko e hā ʻoku fihi ai ʻa e kaveinga, ko e kaveinga ko eni ʻe sai fakalūkufua ki he fonua. Fonua. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku palopalema ai, he palopalema maʻu pē fonua ia, pea mo e kakai. Ko e taimi te ke tuku ai ko e fonua ka ke luo taha he kakai, ʻi ai e palopalema ia. He ko e meʻa ko ē ke nau ʻilo nautolu e kovi ki he fonua, ʻe sai ia kia nautolu he sio nounou. He ʻoku ʻikai ke haʻu e kakai ia ʻo fakaʻuli e fonua he tuʻu fakamāmani lahi. ʻOku ʻikai ke nau ʻai ena, ko e fakaʻuli ia ko e fai he tuʻi, fai he puleʻanga. Ē? Ka ʻikai ke nau nofo atu nautolu ʻo fakaongoongo atu kia koe, he ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe ki ai. Ē? Fakaʻofoʻofa pē hoʻo ʻalu ʻau ki ʻuta, pea ke haʻu fanongo letiō, fanongo ongo, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ke tau toe tokanga ki ai. He ʻoku nau kehekehe fakafatongia. ʻE ʻi ai e taimi lahi ʻoku tō hala ʻa e lelei ko ē ʻa e fonua, mei he lelei ko ē fakatāutaha ʻa e kakai. Ē? ʻOku na tō kehekehe. Pea ko e hā e meʻa te u fai ki hoʻo lelei, pe te u fai e meʻa ke haofaki hotau fonua. Ko e ngaahi fehuʻi ia ʻoku totonu ke ʻeke he kakai ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko hoʻo ʻalu holo ʻo lohiakiʻi e kakai, ko hono ʻuhinga ko hoʻo fie Fale Alea, ʻo fie vahe lahi he paʻanga e fonua. Ē? Pea ke pehē ʻoku ke fai e fatongia ki he fonua. Hala ʻatā. He ko e meʻa ē tōnounou ko ē ʻetau teuteu e kakai, ko e meʻa ē ko ē ʻoku ʻosi ai, ko ʻene ʻalu pē ha taha maʻu ha lakanga māʻolunga mo e meʻa ko ē. ʻOku hangē ʻoku faʻifaʻiteliha ia he tuʻunga fakamolale ko ē ʻa e fonua mo e fika mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke teuteuʻi ia ke kakato ʻi he fakaako mo e meʻa ki he faʻahinga ngāue ko ia. Moʻoni lahi. Ko te sio atu ki ai ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga ia ʻoku totonu ke fai ha vakai ki ai ʻi he taimi ni. Ka ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ē Palōfesa ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fai hangē ha kiʻi vakai ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e puleʻanga he taimi ni, ko e hā e anga haʻo vakai mai mei he tafaʻaki ko ē ʻa e ako ki he fai fatongia ko eni ʻoku fakahoko he puleʻanga he ʻaho ni, ke ta fakaʻosi ʻaki ʻeta talanoa he hoʻatā ni, ʻoku ou tui kuo mei ʻosi, kuo ʻosi ʻeta taimi. Hangē pē ko ʻeta lave ē Sylvester. Ko e kaveinga ngāue, ko e kaveinga ngāue mahino. ʻA e puleʻanga. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻaonga ke nusi holo ai Fale Alea ai he ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ai. Ē? ʻOsi honau taimi, taimi ʻo nau faʻa lao. ʻA e kaveinga foʻou. Ko e meʻa ko ē ke ta tokanga ki ai e puleʻanga. Hono fakafōtunga ngaahi kaveinga ngāue ko eni ki he kakai e fonua, ki he fonua. Ē? Hangē pē ko hono fakafōtunga. Kuo pau ke nau taʻutu hifo, kae ʻoua ʻe pā pē meʻa molele, he ko e meʻa ʻoku tau longoaʻa ai. Ē? Ko ʻanefē naʻe haʻu hotau Fale Alea, hotau kau Fale Alea ni ʻo talanoa holo he letiō, ko e talanoa he mītia, mo e meʻa. Naʻe ʻanefē. Ē? Pea ʻosi ko ē pea nau ʻomai, ko e meʻa fakapulipuli foki ʻa e Fale Alea. Kuo nau ʻosi talanoa nautolu ki ai. ʻOsi tala ʻe nautolu ki he kakai. ʻIo, ʻosi tala ʻe nautolu. Ko e ʻuhinga foki ko e ʻo ko e kemipeini. ʻOku ʻikai ke u tokanga au ki he puleʻanga ke nau faingataʻaʻia he tukuakiʻi atu ko ē ko e kemipeini mo e hā, mo e hā. ʻOku fakahela ia. Ē? Fai pē nautolu ʻenau ngāue, ʻoku ʻikai ke mo te nau tokanga nautolu ki ai. Ē? Ko e fatongia totonu pē ke fai. Paasi. Paasi hono paʻanga. Ko e ngaahi, ko e sisitemi fakaʻofoʻofa ia ʻoku ʻosi ngāue. Pea ko e ō mai e kau meʻa fakamatala ki he ngāue mei heʻenau potungāue. Fakaʻofoʻofa ia. Ka ko e meʻa pē ke tau tokanga ki ai, ʻoku kiʻi lahilahi mai retreat, ē? Fakamole paʻanga, ē? Ko e ʻai ke hā, ke nau ō talatalanoa ki heʻenau ngāue. Ko e hā toe meʻa ʻoku ke toe fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo talatalanoa ki ai pe ke ʻalu ki he lotu he Sāpate. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOku moʻoni pē ia, ka ʻoku ou sio au ko e foʻi meʻa ʻoku hake mai. Tau retreat ki hē, totongi he puleʻanga e fakamole, tau retreat ki hē, ē? Ke tau talatalanoa ki heʻetau ngāue. ʻOku lahi ange meʻa ko ē he ngāue ʻoku fai. ʻOku fai. Ē? Ka kuo pau ke tau sio he ʻikai ke tau fai ha meʻa ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻi ai hono paʻanga ʻoku tokoni mai. Ko ia. ʻO fakapaʻanga. Ka kuo pau ke tau ʻai, kapau te tau pehē, ʻe ʻikai ke toe maʻa ʻetau ngāue ʻatautolu. Ko ia. ʻE ʻikai ke tau toe tuku ʻetau toe longoaʻa ʻatautolu. Ē? Mola. Ka ko e hangē ko ʻeta lau ko ē kimuʻa, kuo pau ke fakamahino ko fē ngataʻanga e kulupu ko ē, ko fē ngataʻanga kapineti. Ko ia. Ē? Kae ʻoua hangē ko ē ʻoku kiʻi ʻinitafihi. Ē, ko e foʻi temi lelei ia ki ai. ʻOku kiʻi ʻinitafihi he kuo lahi ʻetau longoaʻa. Longoaʻa. ʻI he ngaahi fuʻu meʻa mahino. Ko ia. Ē? ʻOku tau longoaʻa ki ai. He ko e meʻa ʻoku tonu ke tau talanoa ki ai he taimi ni. Ko e hā e polokalama tanu hala, ko e tanu hala ko ē ʻa fē, ko fē vahe ko ē, ko fē vahe ko ē, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha fehuʻi ʻa pehē, ʻō, naʻe ʻikai ke ke poupou koe ki ai. Ko ia. Ē? Pea pehē, ʻoku fai loto au ki ai, ʻoku ʻikai ke u loto au ke tanu homau vāhenga. Ko hoʻo mafai ia mei fē? ʻOku ʻosi ʻoatu he Fale Alea e mafai ki he puleʻanga. Ko ia, ke fai e fakahoko e ngāue ko eni. Ko hoʻo ʻeke, ko e mafai mei fē ʻa e tokotaha ko ena ʻoku ke haʻu ai ʻo talamai naʻe haʻu ia ko hoʻo lea ki he toko fiha, toko tolu. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau loto ke tanu hala mo e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke tau fihi tautolu he ngaahi meʻa lahi, Sylvester. ʻOku ʻikai ke tau nofo ʻo fakakaukau, pe ko e meʻa ʻoku totonu ke te lea ai, pe ko e meʻa ʻoku totonu ke poupou ki ai. Ko ia. Ē? ʻO lahi ange e tali fehuʻi ko ē puleʻanga, he taimi mole tali fehuʻi, mo hono tupuakiʻi ka ki. Ko e ʻi ai e ngaahi lao ia naʻa tau ʻilo pē tautolu. ʻA e ʻulungaanga hotau kakai he mītia. Ko ia. Ē? Pea tau ʻilo pē tautolu e ʻulungaanga ʻetau ʻū nusipepa. Ko ia. Ē? Mo ʻetau meʻa ka ko e taimi ko ē ʻoku faʻo lao ko ē ke puleʻi ʻaki. Kapau naʻe tonu pē ngāue ia, ke fakakaukau ke faʻo ha lao ke puleʻi ʻaki. Ka ʻoku fekau ke faʻu ha lao he puleʻi ʻaki, he ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e tauʻatāina vale ʻoku hoko mai. Ko ia. ʻI he ngaahi meʻa lahi ʻatautolu. Ē? Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē ki he puleʻanga mo e ngāue lahi ʻoku nau fai. Ka kuo pau ke tau ʻalu tautolu ki he ngaahi ʻēlia ko ia. Ko ia. Hangē ko e lao e hala, mo e lao e meʻa pē. Ko hai maluʻi. Ē? Ko ia. Ko ʻetau longoaʻa ai, pe fuʻu mamafa tautea mo e meʻa. Ko e meʻa ia ʻe fakamaau kapau te ke ʻalu ki ai. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻE tautea, ka ko e ngaahi tikite niʻihi ʻoku ʻomai. ʻOua te ke ʻai, kapau ʻoku ke tauhi e lao, he ʻikai ke ke tokanga koe pe ʻoku 1200 pe ʻoku 1 kilu. Ko ia. Ē? Tokangaʻi pē koe. He ʻoku ʻi ai pē konisēnisi ʻoku ngāue ʻo kapau ʻoku fakatefito ʻi hoʻo keisi. Ko ia. ʻA ia ʻoku fakakau e kau polisi, nau sio. Pe ko e hā ha meʻa, pe ko e hā ho lēkooti. Ka ʻoua te ke ʻalu atu koe ʻo tuli haʻo totonu, ʻoku mei mapune pēsia ʻe ua hoʻo lele lahi mo hoʻo Ko ia. fai ia he hala. Ko ia. ʻOku tō kehe leva e ngaahi meʻa ko ia. Ko e lahi pē foki e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni ia, ʻe Palōfesa. Ko e lāunga toki, tau fakatātā ki he lao ko eni ko e lele lahi. ʻIkai, lao ko e seat belt. Naʻe tuku mai foki ia ʻo hanga nautolu ʻo ʻomai he ʻAteni Seniale, pea haʻu mo e Potungāue, lele ʻenau talkback mo e kakai ʻi Tonga, haʻu ai pē tau sio atu mo tautolu ʻi muli ni ki he ngaahi meʻa ko ia. Pea nau fakamāʻopoʻopo ʻe nautolu, nau tala mai, ko e peseti ia meimei 90 tupu, ʻoku nau loto nautolu ke fakahoko e foʻi lao. Pea mo e ʻosi mo e tautea. Ko e ʻaho ni ʻoku lahi foki e moʻua. Pehē he kakai ni ʻoku anga foki nautolu he taʻe seat belt. Hū atu seat belt, 500, 500, 500. Pea ʻoku nau tala mai leva nautolu, fuʻu mamafa, fuʻu fakavalevale foʻi lao, ko e ʻuhinga, ko muli ni ia ʻoku tola pē 80. Maʻu kita ʻoku taʻe seat belt, tola pē ia 80, 60. Tonga ia ʻoku 500, ʻoku nau sio nautolu fuʻu tāmate kia nautolu. Ka ko e foki e tefitoʻi palopalema ia, ē? ʻIo, ka ko e meʻa foki ia ʻa tautolu ki he Potungāue Polisi ke faʻu e regulations ki he lao ko ia. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA e ngaahi lao ngāue, he lao ko ia. Warn tuʻo taha pē koe ʻi hoʻo taʻe leta. Ē? Ko ia. He ʻikai toe tuʻo ua. Ko e tuʻo ua pē ʻoku ʻalu atu leva ia, ko moʻua. Moʻua. Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku ʻai ia ke nau sio ki ai, he neongo ʻoku tuʻu e lao ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue. ʻOku ʻatā ki he ngaahi potungāue ke fokotuʻu mo e minisitā. Ē? Ke regulate ʻaki e foʻi lao ko ia. ʻAi na. Pea ʻe lava leva ʻo tau ngaofeʻi ki he ngaahi lāunga ʻoku maʻu. Ka ko hono moʻoni, ako pē koe ke ʻoua te ke maumauʻi e lao. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia. Ako vave ʻaupito he ʻoku lahi e moʻua. Ē? Ko ia. Ka ko e founga taha ia, ko e hā tātā moʻua, tola ʻe ua he māhina, tola ʻe ua he uike. ʻOku lahi e ngaahi meʻa pehē. Ko muli ni ia ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito ko e foʻi ngāue ʻoku maʻopoʻopo taha he fai he puleʻanga, ʻe tānaki hono, ʻe tānaki ʻene paʻanga. Paʻanga. ʻOku ʻikai toe ʻi ai haʻo lea atu ʻau ki ai. Ko ia. Ko e lahi ange hoʻo lea atu toe hilifaki mai mo e moʻua. Mo e moʻua. Ka ko e taimi ni ʻoku nau fakahoko ʻe nautolu ʻo fehokotaki e ngaahi potungāue ki he tānaki moʻua. Ko e ʻikai ke ke totongi ho moʻua, mole ho laiseni, mole ho, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku lōlō lahi ia ʻoku haʻu ai. Ko ia. Ē? Pea heʻikai lava ke toe maʻu haʻo ngāue ʻau, kapau te ke tohi ngāue. ʻOatu ho fuʻu lēkooti ho moʻua mo e meʻa ko ē. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa pehē. ʻOku teʻeki ke tau aʻu tautolu ki ai. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻa e minisitā ke nofo ʻo faʻu ʻa e tuʻutuʻuni ngāue, ki hono ngāueʻi heʻene kau polisi. Ko ia. ʻA e lao ko eni. Ē? Ke ʻi ai ha kiʻi mesi ki he kakai kapau ʻoku nau hanu pehē, ka ko e lao ē ko eni ʻoku. He ka ʻalu hifo e tola ʻe 80 ʻi Tonga. ʻO, ko e kakai ia ʻoku nau, ko e nau ongoʻi nautolu 80, te nau lele pē nautolu. Lele pē nautolu. He naʻa tau ʻosi tuʻa mai mei he tangata pisinisi Tonga. Ko e tui ia he tama naʻe tuku mai mei falemahaki, naʻe tokangaʻi e mapa. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku haʻu ai ʻo lele kā holo. Ē? Pea toe ʻalu atu ʻo ʻomai e kau meʻa mei falemahaki ʻo nau ō mai ʻo inuinu mo lele kā holo. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa pehē. Ko ia. ʻOku haʻu ai e fakamatala pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loki feʻunga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lahi feʻunga facility ke tokangaʻi. Ko ia. Pea tukuange leva nautolu ki tuʻa. Ē? Ko e foʻi tukuange. Ko e hā e nunuʻa ki he community. Ko e nunuʻa ki he community eni. Ke tau ako mei ai. Ē? Lele lahi ʻo tui ʻo mālōlō ai e tangata ngāue ʻaonga ē ko eni ki he fonua. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi meʻa ke tau sio ki ai. Ko ʻetau talanoa ki he lao ko eni, ʻo e fefonaʻaki he hala. Ko hono nunuʻa ʻoku taʻefakangatangata ki ha fāmili. Te ke ʻalu ʻo lele lahi ʻo accident ʻo mate ha taha. Ko ia. Ē? He te tau ʻalu tautolu ke fakamahuʻingaʻi e moʻui. Ka ʻe tatau hoʻo tola 500 ʻoku ke hanu ki ai mo e moʻui ʻoku mole. Ko ia. Mola. ʻIkai ke lava foʻi meʻa ko ia. Ē? Ta fakaʻosi ki muʻa ē, Palōfesa, ē, ki he foʻi lao ko eni he ʻoku manatuʻi hake, he ʻoku ʻi ai ʻene fekaungaʻaki mo e tala fakafonua, mo e tukufakaholo, ʻi he konga ko ē ako. ʻOku ʻi ai foki e foʻi lao ʻa e puleʻanga naʻa nau fakahū ki Fale Alea. ʻOku mahuʻinga mālie he te fakakaukau ki ai, ko e feinga ke fakakau mai ʻa e tala fakafonua ʻi he tala tuʻutuʻuni ko e Tuʻi Fakamaau Lahi. ʻO kapau ʻe tau pehē pē ʻoku te holomui kita ʻo ʻikai ke te ʻilo ka te moloki kita ha taha ʻo mate. Pea ʻe ui foki ia ʻoku te tāmate kita. Ka ko e ʻuhinga ke fakahū mai ʻetau tulu tala fakafonua, kapau leva ʻoku ou ʻalu ʻo kole fakamolemole ki he fāmili ko ia pea nau tali, pea ʻave leva ʻa e lipooti ko ia ki he Tuʻi Fakamaau, talaange naʻa ku kole fakamolemole pea ko e founga fakatonga ia. Pea tali pea kuo tali pē he fāmili. Pea toki meʻa ia e fakamaau ke ne toki fua tautau. Mahalo ʻoku hangē ia ko e faʻahinga meʻa ko eni naʻa ke lau ki ai, ʻoatu mo hoto lēkooti ʻete fai kovi. Pea ne toki fua tautau leva ai fakataha mo e kole fakamolemole, ke ne toki hilifaki leva ai, maʻu ai e pauni ko ē ke hilifaki ai e tautea. Ko e meʻa ʻoku fai ai ʻa e tālanga ia ʻi he ope he taimi ni. Naʻa ko e founga eni ke feinga ia he kau taki ko e puleʻanga, ke fakahaofi ha taimi ʻoku fai ai ha palopalema, ha faihia, pea te ʻalu pē ʻo tala fakamaau naʻa ʻosi kole fakamolemole pea ka hanga fakamaau tuku ange kita. Ka ko e hā hoʻo vakai ki he konga ko eni, he pehē tokolahi ia ko e lao lelei. ʻEtau tokanga ʻaupito Sylvester, ē? Ko ia. He ʻoku manifi ʻaupito e nofo ʻa e anga fakafonua mo e kākā, ē? Mo e kākā. Ko e natuʻu ʻoku manifi ʻaupito e anga na vahaʻa. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku totonu leva ke tau maʻalaʻala ʻaupito ʻetau sio ki he lao, he foʻi hia naʻe fakahoko. Ko ia. Ē? ʻOku ou teʻeki ke u sio au ki he titeila lao ko eni ke fakaikiiki. Ko ia. Ka ʻoku ou fie sio au ki ai he mālie. Ko ia. Ko e hā e anga ʻenau fakalea mo fakahū. Ko fē ʻulungaanga fakafonua ʻoku nau fakahū. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea mo hono ʻuhinga. Ē? Ko ia. ʻOku talanoa ki ai ʻa Lavulavu ki he scope e lao. Ē? Ko e ngaahi meʻa pehē. Ko ia. Ē? Ke tau sio ki ai. Ka ʻoku mālieʻia au hono fakahū. Ka ʻoku ou ʻilo pē mahalo ko Samiu Vaipulu naʻa ne, Ko ia, ko Samiu. Naʻa ne fakahū ko e tangata taukei ʻaupito eni heʻetau lao ʻatautolu ʻi Tonga. Ka ʻoku ou look forward ke u toe sio ki ha fakaikiiki ange ʻo e lao ko eni ē. Meʻa, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakatokanga ki ai, ʻe no manifi ʻaupito e nofo ʻa hotau ʻulungaanga fakafonua mo e kākā, ē? Ko ia, ko ia. He ko hotau ʻulungaanga fakafonua te tau fakalea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia taʻeueʻi. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku very, ko flexible ʻaupito, te u ngāueʻaki e foʻi lea fakapālangi ko ia. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA hotau anga fakafonua. Ko ia. Ko e ʻai mai ko e hē te kiʻi hū atu hē. Ē? Ko ia. ʻOku lahi e ngaahi meʻa te u, pea ko e meʻa fakaʻofoʻofa heni. Ko ia. Ē? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, ko e ʻāpiliki mo e ʻāsima ha meʻa pea tau toe taʻekakai. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻasi pē ia, ke ʻalu ko e takai hake ki hono mehikitanga. Ko ia. Ē? Ko ia. Kapau he ʻikai ke ne tali hoʻo kole fakamolemole, haʻu ko ē ʻo ʻalu atu mo hono mehikitanga. Ko ʻene ʻosi ʻana ia. Ko ia. ʻA e ngaahi meʻa ni, ka tau ʻai ke maʻalaʻala ko e hā e foʻi hia, Ko ia. ko e hā e ʻū kole fakamolemole, mo e meʻa fakafonua naʻa ke fai, pea ko e hā leva hono pāuni ki he foʻi hia naʻa ke fai. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻE mālie ʻa ʻetau sio he ʻoku kau eni ia he foʻi lao mālie ʻaupito. Ko ia. Ka te toki sio, ka ko e meʻa, ngaahi meʻa ē te tau sio atu ko ē ke tau hanga fakamavahevaheʻi. Ko ia. Ko e foʻi meʻa kehe hia ia. Ē? Ko ia. Ko e fakamaau, ko e foʻi meʻa kehe ʻa e meʻa ē ko ē ʻoku ke tānaki atu. Ke ko e faʻahinga founga ʻoku ofeʻi ʻaki e lao. Ki he fiemaʻu fakasōsiale. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa ke nau tokanga ki ai, kapau ʻoku lava ia ʻo fakafōtunga he foʻi lao ko eni, ʻoku mālie ʻaupito ke tau sio ki ai. Pe ʻoku nau hanga fakafōtunga fēfē, ko fē leva ʻa e foʻi ʻulungaanga fakafonua ʻoku nau fakahū ki he foʻi lao, ki he foʻi case data. Ko ia. Ē? Hono faʻu ko e lao. Ē ko e meʻa ē ko ia. Naʻe totonu ke nau fakahū ʻe nautolu ia he konisitūtone. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻE foʻi mahuʻinga ko ē hotau anga fakafonua. Naʻe totonu ke nau sio ki he kapikapi ʻa e konisitūtone. He ʻe aʻu pē fakamaau ia ki ai. Ē? ʻE aʻu pē fakamaau ki ai. Ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻe nofo ai e fakamaau ʻo maʻa ʻa e foʻi hia ko ē naʻe fakahoko. Ko ia. Mo e lao ke ʻoku ne tuʻutuʻuni ki he hia ko ia. Ko ia. Ē? Kae ʻofa pē, ʻe tokoni ke fakamaau e faʻahinga fokotuʻutuʻu lao ko eni ʻoku tau fai atu. Ko ia, ko ia. Ko e taimi fakaʻi ko e kau fakamaau pālangi, ē? Ko ia. ʻE mālie Sylvester ha tau sio ki he kahaʻu. Ē? ʻA e ngaahi foʻi, ia ngoni kapau ke tau mātuʻaki tokanga ʻaupito heʻetau fakahū ha meʻa ko e lao ko fē fakahū ai, ko e hā e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Ke ʻai ke mahino he ko e lao ia ʻoku kehe ʻene tuʻutuʻuni ʻana ke maʻa ʻaupito, ʻaupito. Ko ia. Ē? Naʻa tau ʻai ha meʻa ʻo ʻalu atu ʻo kiʻi fakaʻuliʻuli lātai ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ia mo e lao ko ia. Ko ia. Ē? He ko e keisi ko ē kapau te u holomui mei au naʻe ʻikai ke u ʻilo pea u malaki au ha taha pea fakaʻilo au ia ko e tāmate. Ko ia. Ē? ʻOku ʻoatu e ʻū meʻa kātoa, lipooti ʻa e kau polisi mo e meʻa kātoa. Pea ʻoku ʻikai ke puli ʻa e meʻa ko e fehālaaki. Fehālaaki. Ē? Pea ko e foʻi moʻoni kehe, kuo mate tokotaha. Tokotaha ko ia. ʻO ngāue. Ka ko e meʻa leva ia ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻoku fai he kau fakamaau ko honau fatongia ia. Ko hono fakapalanisi e ngaahi kupu ʻoku fekauʻaki mo ha foʻi lao ke fakamāuʻi ʻaki ha tokotaha ko ia. Keisi, ē? Ka ʻoua te tau ʻalu tautolu, ʻalu atu ʻetau meʻa, ʻoku tau ʻosi kākā pē tautolu he taimi ni, ē? ʻIo. Tau tukuakiʻi ʻe tautolu ia ko e ʻai ke kākā. Moʻoni ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa, ʻe aʻu e meʻa ki ai, ke tuʻutuʻuni ko ē ʻetau fifalealea. Ko ia. Ē? Ke ʻai ko e meʻa ia ke fakangatangata foʻi lao. Ko ia. Kae ʻoua te ke ʻai ia hoʻo anga fakafonua ke maumauʻi ha lao, ko e tuʻutuʻuni ke fili. Ke fili, ko ia. Ē? Ko e toki tuʻu atu ha meʻa naʻa ke fafanga ai he ngaahi māhina ko ē. Ka ke toki ʻalu atu he pō fili ʻo ʻoatu ʻene kapakau ʻi moa. Ē? Ko ia. ʻOku lahi e ngaahi fehuʻi ki ai. Ka te tau tokanga ʻaupito he ʻoku fuʻu manifi e nofo ʻetau anga fakafonua, kapau ʻikai ke tau tokanga ki ai mo e meʻa ko e kākā. Kākā, ē? Ē? Mo lahi. Fāsiʻa. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia naʻe mākaʻi ia hotau sōsaieti, pea ka ʻi ai ha taha pehē, ʻe ʻulungaanga pehē, ʻosi ʻilo ia mei Hahake ki Hihifo. Ko ia. Ē? Ka tama loi ha taha ia, ʻosi ʻilo pē ko e tama loi. Ē? Ko ia. Te ke talanoa koe ʻi Hahake, ka ke tui ha taha te ʻalu ʻo talanoa ʻi Hihifo, ke ʻikai pē tui. ʻE pea te hiki ta ʻalu ki Haʻapai, ʻikai pē tui mai nautolu. Ko e toki fakasaienisi eni e loi hono fai ko ē kau politiki. Ē? Ko ia. ʻO hangē ʻoku tō hala mei he meʻa ko ē naʻa tau anga ki ai. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e tama ʻoku loi maʻu pē ia. Ē? Kae ko ʻene toki tō hala naʻa ne tau ngāueʻaki he politiki. Ē? Mālō ʻaupito, ē, Palōfesa ʻInoke. ʻOku kau pē ko e ʻutu ʻi mahalo ko ʻene lava ia ʻeta taimi he ʻaho ni. ʻOku ou tuku atu pē hoʻo faingamālie fakaʻosi ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta talanoa he ʻaho ni. ʻE toe aʻu atu ki he taʻu kahaʻu, ko e taʻu fili ia, ʻe lahi ange, mālie ange ngaahi meʻa ʻe hoko. Pea ʻoku ou tui ʻe kei maʻu ivi pē ke tau hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama mo talanoa, tau feʻilongaki pē mo e kakai. Pea ʻofa pē aʻu atu ki he ngaahi taimi ko ē, ʻoku kei kau pē he ʻataʻatā ke fakahoko e ngaahi polokalama talanoa ko eni. Kae te u tuku atu e faingamālie fakaʻosi ko eni kiate koe, ke ke toe talanoa ha meʻa ʻoku ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta polokalama, kimuʻa ke ta māvae he ʻaho ni. Sylvester, ko e mālō ʻaupito, ko ʻetau nofo foki tautolu, ko ʻetau nofo ʻo kiʻi fakautu mau kuhifo ʻetau talanoa ki he fungavaka ʻa e ako. Ako, ko ia. Pea mo ʻene tokoni ki ha faʻahinga ʻēlia hotau fonua heʻetau fakakaukauʻi ʻetau ngāue. Ko ia. ʻOku ʻi ai foki ʻetau maʻu mafai. Ka ko e meʻa pē eni ʻoku tau lava, ko e talatalanoa atu, heiʻilo naʻa fanongo mai ha taha ki ai pea nau toe kiʻi sio fakalelei ki heʻenau ngāue. Ko ia. Ka ko e ngāue ia ʻoku tatau pē nofo ko ē kau politikale ki heʻenau meʻa ʻoku fiemaʻu, mo ʻetau nofo ʻatautolu ki he tafaʻaki fakaako. Ko ia. Heʻetau meʻa ʻoku fiemaʻu. He ko e neongo ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa kehekehe, Ko ia. Ka te tau nofo pē ʻo ngāueʻi e kiʻi tapa e fonua ʻoku tau ngāue ki ai. Ē? Mālō. Ke sai ʻaupito. ʻAupito. Ko ʻetau nofo ʻo fakaloloto ki ai ke sai ʻaupito. He maʻu pē lelei ia hotau fonua. Ko ia. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fetōʻaki lahi. Ko e ʻalu ko eni ki he 2021, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku fakatuʻatamaki ki ai. Ko ia. Kapau pē ʻe talanoa e kakai ke toe mahino ange ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻE aʻu ia ki he 2021 kuo tau tuʻu tautolu he tuʻunga, kuo tau fakafiemālie, ʻetau ō ko ē ʻo fili hotau ngaahi kau fakafofonga. Ko ia. Ē? Ko ia. Kae hangē ko ʻeta talanoa, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi hangē ko e lao, ko hono maluʻi ʻetau kau punake, ko e kau ʻaati, ko e hā ngaahi meʻa ko ia. ʻOku fiemaʻu ia ke fakahoko. Ko ia. Ē? Maluʻi e koloa e fonua, ʻoku hangē ko Sia Heulupe, ko e ngaahi, ko e taimi ni ʻoku tō ngatuʻu pē he ngaahi ʻapi, pea ʻoku pule pē ngaahi ʻapi ʻa kia. Kia, ko ia. Ē? Kapau ʻe ʻi ai haʻanau lao ke vaheʻi e foʻi ʻēlia, ko e meʻa e fonua. ʻOku ou tui au ʻe tali pē ia he kakai. Ko ia, ē? Ko ia. Ke maluʻi ʻoua maumauʻi. Ko ʻetau talanoa toto ki Sia Heulupe ʻoku. Naʻa ku ʻosi sio he tuʻuasia he ʻulupe ʻi Haʻapai ko e sio fakaʻofoʻofa taha ia ʻoku tau maʻu ʻi Tonga. Ko ia. Ē? Mahalo ka ko e minisitā ʻe tolu ʻeku kole ki ai. Ke nau ʻofa mai ʻo vaheʻi e ngaahi ʻēlia ko eni ke tauhi. He naʻe kei kakato ʻaupito ko e sea ko ē naʻa ku lava atu mo Professor ʻOkusi Māhina ʻo sio ki ai ʻi he ngaahi taʻu ia ko ē 90. Ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono ngaahi. Ē, ka mau teke ʻo talanoa pē ki he kau minisitā mo e kau CEO ʻi he takimamata. Ka ʻoku ʻikai ke tau aʻu ʻetau ngāue ke fakakaukauʻi e ʻū meʻa ko ia ʻa e fonua. Ko ia. Tau talanoa takimamata pē ka ko e ngaahi tefitoʻi meʻa kuo pau ke tau sio ki ai. Ke fai mo faʻu hano lao ke maluʻi ko ē. Naʻe tala mai kiate au he tangata ē mei Lapaha mahalo. ʻOku ʻi ai e vai ia ko fē, ʻoku ʻi ai ʻo tuʻu ia heʻenau loto ʻā puaka ʻanautolu, ē? Ko ia. Ē, ko e ngaahi meʻa pehē te tau lava ko ē sio ki ai, ē? Ko ia. ʻI he ngaahi meʻa lahi mo e, he kapau naʻa tau nofo he fonua, he ʻikai ke ʻi ai haʻatau palopalema mo e ʻātakai. Ka ʻoku tau palopalema mo e ʻātakai, ko e ʻikai ke tau nofo he fonua. Fonua. He fakakaukau lahi ko e fonua ko koe. Mo e monumanu, mo e ʻakau. Ē, ko ia. ʻAtātā, kau kātoa. ʻOua te ke haʻu koe ʻo tala mai ʻoku ke mahuʻinga ange koe he lō. Ko ia. He mo takitaha pē fatongia ki he foʻi faʻunga moʻui. Ia. Ē? Ka ko e faʻahinga meʻa ʻoku naʻe ʻalu ki ai māmani ia he taʻu lahi ē, ʻa e meʻa ko ia. Ko e faʻahinga tokāteline ko e tangata ko e mahuʻinga taha. Taha ia. Ē? Pea ne toki laiki ʻe ia māmani. He ko hono ʻuhinga he ko e mahuʻinga taha ia. Ē? Ke ne fiemaʻu. Pea ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, tau inu hono nunuʻa. Taimi lahi. Kae ʻamanaki pē ʻoku tau tokoni atu Sylvester, ki he kiʻi meʻa ko ē te tau lava fai mei hotau fonua. Fonua, ko ia. Ē? Ka ʻoku ou fakatuʻamelie ʻaupito ki he ngaahi polokalama ngāue lahi. Ko ia. ʻOku tau fai mei hotau fonua. Ka tau fakamaʻalaʻala pē ʻetau ngāue, ke mahino mo kiʻi ʻasinisini ange. Ē? Ko ia. Pea ʻikai ke tau toe longoaʻa ko ē. ʻE fakatuʻamelie atu ki he kau fanongo Sylvester, ʻoku ʻofa atu ki hotau kāinga kotoa pē ʻoku fanongo. Ko ia. Neongo ʻeta talanoa ko eni, ka ko ʻeta fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he taha Tonga kotoa pē, ko e kakai ako hotau fonua, ko e kakai neongo ʻetau ʻoatu e ngaahi fakakaukau. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia kuo tau hanga ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻenau ngāue ʻoku fai mo ʻenau ako ʻoku fai. Ko ia. Ē? Ka ko ʻetau talanoa pē ʻa tautolu ʻi ha meʻa ke toe lelei ange ʻetau ngāue, mo ʻetau sio ko ē ki hotau fonua. Ko ia. ʻOku ou ʻofa atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku fanongo mai he ope. ʻIo, mālō ʻaupito ē Palōfesa, ʻa e maʻu e faingamālie, pea ʻoku ou tui ʻoku tokolahi ʻaupito e kāinga ʻoku nau kau mo kitaua ʻi he polokalama live ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai pē mahalo e kau ako, pea mo e kaungā ako mo koe. ʻI ai pē mo e fānau ako, mahalo naʻa ke faiako ai, ʻoku nau kau mai ʻi he live ko eni, ʻoku ou vakai pē ki heʻenau komeni, ʻoku nau fiefia ʻi he ngaahi polokalama ko ē ʻoku fakahoko. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu, kuo lava ʻetau polokalama talanoa ako mo politikale ki he ʻaho ni. Fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou toe meʻa mai pē ʻi he uike kahaʻu, toe fakahoko pē ʻa e ngaahi polokalama tatau ʻi he uike kotoa pē, ke tau ʻinasi ai he ngaahi vahevahe ʻa e kau tangata ko eni, ko e pehē kia Palōfesa Huʻakau, Palōfesa Lafitani, pea mo kinautolu pē ʻa e kau tangata politikale ʻoku lava ke fakaafeʻi mai ki heni ke lava fai ha talanoa mo kinautolu. Pea tuku kotoa pē ngaahi fakakaukau, ko e meʻa ia kimoutolu kau fanongo pea mei ʻapi na, ke ke toki fili e meʻa te ke fakahoko, koloa pē ʻoku fai atu ha talanoa mo fakamaama. ʻInoke ka ta māvae ai ʻi he ʻaho ni, ta toki felōngoaki ʻi ha faingamālie te fai ha fakatangi atu ai. Mālō ʻaupito Sylvester, pea ʻoku ou ʻofa atu ki he taha kotoa. ʻIo, ʻofa atu. Mālō e ngāue. ʻIo, ka te u kiʻi tuku ange toenga e kiʻi faingamālie ko eni ke fakahoko atu e ʻū tuʻuaki ko eni mei he ngaahi kautaha ʻoku nau angalelei ke nau fakapaʻanga e ngaahi polokalama ko ia ʻoku lava ke fakahoko atu, ke ongo atu e ngaahi vahevahe lelei ko eni ʻoku ʻomai ʻe he palōfesa pea mo e kau ʻaʻahi ko ē ʻoku faʻa ʻomai ke fakaʻosi ʻaki e polokalama. Kae mālō ʻaupito ʻInoke, ʻofa atu, ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē kau mamata, moutolu tau kau fakataha, mou toe meʻa mai pē ʻi he Mōnite, toe fakahoko atu ai ʻetau polokalama Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ko e kamata ia ʻetau polokalama he uike kahaʻu, hokohoko ai pē Tūsite Pulelulu ʻo aʻu ki he Tuʻapulelulu. Mālō ʻaupito, tau toki felōngoaki kae hoko atu ki heʻetau ngaahi tuʻuaki ko eni. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki ʻa e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapisisi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga pehē ni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe sitepu, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sanitungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e langilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. ʻUpunga Matahiki, ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻotapatai, mei lalaia e fetaulaki. ʻO ka tupula, e anga tu he vaʻa vavaʻu lahi. Ko e ongoongolelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou e kuonga, ko e G-Mana Wholesale Autos ʻo loto ʻOtahuhu ʻa e kautaha meʻalele kuo fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa ʻo feʻunga mo hotau ivi fakapaʻanga. Ko e G-Mana Wholesalers ʻo loto ʻOtahuhu ʻe maʻu atu ai e veeni four-wheel drive kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12, pea ka lau ki heʻemau kā ʻoua, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea fitu, ʻalu ki falelotu, pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulototaha hono ʻanga. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto ʻOtāhuhu. Trimana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621. Beautiful Tonga. ʻOku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻa kolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveinga ʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi e fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he Covid-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ke tau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. Ko e ongoongo lelei eni ia pea mei he kautaha ʻave uta ki Tongatapu pea mo Vavaʻu ko e Tauʻatāina Freight. Kāinga Tonga ʻo loto Aotearoa, ʻoku fiefia mo loto māfana maʻu pē ʻa e Tauʻatāina Freight ke fai fatongia maʻau ʻi hoʻo ʻave uta ka hoko ki Tongatapu pea mo Vavaʻu. Hangē ko ha ʻave haʻo container, pasi, loli, katapila, pe ko ha faʻahinga meʻalele pē ʻi ha faʻahinga saisi pē. ʻAve katola, talamu, puha, naunau fale, ʻaisi, pe ko ha faʻahinga naunau langa pē. Ko e Tauʻatāina Freight pē taha te ne lava ke ne fakatauʻatāinaʻi koe ʻaki ha totongi mātuʻaki fakatuʻimole. ʻOku ʻikai ngata heʻemau ʻave uta ki Tonga, ka ʻoku mau toe ʻomai foki mo e container meʻakai ʻaisi tuʻo taha ʻi he māhina kotoa pē mei Vavaʻu pea mo Tongatapu foki. ʻOku kei hokohoko atu pē foki ʻemau ʻave taʻetotongi hoʻo katola ki Tonga pea mo Vavaʻu. Pea ʻoku paʻanga pē 4800 ʻa ʻemau container ki Vavaʻu ʻi Nōvema pea mo Tīsema. Pea ʻoku malava ke mau deliver atu ha faʻahinga puha pē ʻi ha faʻahinga lalahi pē. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu talamu kaumeʻa, ʻoku te fie laka ka ko e talamu hē. Te mau deliver atu pē haʻo puha pe talamu ki ho ʻapi, ke ke faʻo fiemālie ai hoʻo uta, pea te mau toe pick up. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko haʻaku talaihangamai mai. Ka ke aʻu tonu mai muʻa ʻo ke kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻemau service. Pau, ʻofa, fietokoni, pea lotoʻi fatafata māfana. Fetuʻutaki mai leva ki he fika telefoni 021 261 7537 ʻo lea kia Sēmisi Tauʻatāina. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻiate ʻi he fika 5 Fairburn Road ʻi ʻOtāhuhu, ʻi he Tauʻatāina Freight.